Bua kulonga Diyi diende dia mushinga mukole. Ndi mufike kuenji mutantshi, mvua muambule Bible ibidi. Ne mvua ne muyiki mukese wa babidi ne inabanza kampanda hanyima aha, ne ngamuambidi ne bu meme muyishe mu yonso ibidi, si tuvua mua kuikala ne tshiena-bualu tshimpe menemene. Kadi etshi nkonga-miaku wa tshiena-Ngelika. Pa nanku, kudi anu tshintu kampanda tshindi musue kubalamu dilolo edi. Tshidi, tshidi, tshidi ndiumvuija dia ku muaku ne ku muaku kumukila mu Ngelika wa ku tshibangidilu kutuma mu Anglais. Ne tshitu diambuluisha dia bungi be buanyi meme misangu ne misangu. Ndi musue kubalamu tshintu kampanda. Bualu mpindieu tudi tulonga mu mukanda wa Ebelu eu. Ne tukadi tukafika mpindieu ku diumvuija dia mu ndondu menemene. Nenku ndi muambile muanetu Neville kuenji nda bua tusunsa ne tukadi tubuela mu tshituha tshitu bantu badikuonye mu mutu bamba ne meme tshiena ngitabuja atshi to. Nwamonu anyi? Tshia mushindu awu tshitukadi tubuela etshi. Ki muaba utudi batshinangila ngowu awu. Muambi kampanda wakangambila wamba ne, eh, ndi ngela meji ne nekuikale didikonya dia mu mitu bungi tshianana. Meme kuamba ne, ki tshitudi basue kuenza. Nwamonu anyi? Bible udi mua kuikala ne diumvuija anu dimuehele, kena mua kuikala ne mumvuija abidi to. Nenku tshituha tshimue tshia Bible tshiotshi tshiamba tshintu ne tshituha tshikuabu tshia Bible tshiamba tshikuabu tshintu, diba adi tshintu kampanda ntshiampalamuka. Nuamonu anyi? Bikengela tshiamba tshintu atshi ku ntuadijilu to ne ku ndekelu. Kadi vulukayi ne, mu kulonga kua Bible, ntshisokoka ku mesu kua bena meji ne batalama, kadi tshibuluila bana ba mu maboko, bualu ntshia mu mukanda wa nyuma. Ne wowu ki mukanda wa ku wesete to, mukanda wa ku esete. Ne kudi tshintu anu tshimuele tshidi mua kuwumvuija, nyuma muimpe. Ndi mumanye ne yonso wa kutudi musue kuamba ne, nyuma muimpe ngudi utuambila tshitudi tuitabuja muatshi. Ee, mpindieu mufundu wonso wowu ukumbanangana menemene mushindu anu umue umue wawu, diba adi awu nyuma muimpe. Wowu kawuyi ukumbanangana to, kadi muikale ne mubolaha ne mubolaha, diba adi kudi tshintu tshiampalamuka mu ditabuja dietu. Nenku, ka wousu mukanda wa ukemesha. Mpindieu ndi musue bua nuenze kununku patudi tulonga aha. Mpindieu bikengela tuetu kumuka kumpala kua diba mu dinda bua kuya ku Wyoming, bu Mukalenge mua kuanyisha. Nuatusambidilayiku. Ne lumingu lualua elu, Muanetu Graham Snelling kaba aka udihu, ngamunvu kuenji nda bua tusunsa ufila dimanyisha diende. Ne ekeleziya eu udi mu dikuatshishangana dia mu mudimu mu kabujima ne ditabuluja diende. Ne tudi tulomba Nzambi bua amuheshe ditabuluja dinene, bintu bia bungi bia biyile ne hanshi. Muanetu Graham uvua muenze ditabuluja bua muanetu mu Charleston emu, muanetu Junior Cash. Ne muvua muhatuka bantu bakudimuna mutshima batue ku lukama, ngela meji, bantu bakudimuna mutshima 44. Ananku bua atshi tudi tuha Nzambi butumbi. Nenku tudi ne kueyemena ne nekuikala 544 aha mu muaba eu. Muanetu Graham mutuilangana nanyi lelu eu muamba ne, Mpindieu, muanetu Bill, ndi mutuishibue ne udi umvua ne ntshiena muaba eu bua kubanga mudimu mukuabu wa ubengangana ne wa tabernakle to, bualu meme ndi tshituha tshia tabernakle. Yeye udi kabakanu bua mmumvue pa muoyo wende ne mmusue kuenza ditabuluja, ne Mukalenge umulombola bua kudienza. Nenku, nenku udi ubikila badi bakudimuna mutshima ne udi ne ekeleziya bua kubahongoluelamu ne, ekeleziya nyeye eu udi bu ne nkuenu kumbelu. Wewe mumubuele mukudimuna mutshima. Nenku mmudimu wetu tuetu bu bena Kristo bua kumutua nyama ku mikolo ne tshionso tshitudi mua kuenza atshi. Nenku Mukalenge abeneshe muanetu Graham. Nenku nuenu, muntu ne muntu, nudi babikile ne muoyo mujima ku masangisha a muanetu Graham lua kuntu eku, ku dianyisha mu kabujima dia kudi ekeleziya eu ne dikuatshishangana mu kabujima bua kumukuatshisha ku mushindu wonso utudi mua kuikala nawu au bua misuke mijimina ne bua Bukalenge bua Nzambi. Mukalenge akubeneshe muanetu Graham, akuheshe ku masangisha manene. Ki mumanye ne neimanyike diba kayi to, udi yeye ubanga tshianana. Hananku, muanetu Graham muhitshile mu malu bu meme muine eu, mabika ne mala a bungi kabuyi kubala. Ki mudi hanu nanku. Bidi bikufikisha ku diangisha mabika hanyima ha mumane kuhitshila mu mala. Muntu yeye mudishinda kadi kushala muladila hanshi, au muntu mutulumuka. Meme ntu ne dieyemena hadi muntu ujuka kulu uteta tshiakabidi. Ntshia bushuwa, ndi mutuishibue ne nudi mua kujingulula tshindi musue kuamba atshi. Mpindieu kanutshipu muoyo to, lumingu lulualu elu. Mpindieu mu mukanda wa Ebelu eu, katuakuangatulula muaba wa kushindamijila bitudi tuamba dilolo edi to. Mpindieu mu dia lumingu dilualua, bu Mukalenge mua kuanyisha, muanetu Neville neamanyisha, muanetu Cox eu anyi umue wa kudibu neamuambila, tuetu balukila ha diba bua disangisha dia mu dia lumingu dilualua. Neatshimanyishile ku tudiomba. Nenku tudi, nuenu bonso, nuatelejayi ku tudiomba tuende mpindieu ne, ne nuabikilayi bena mutumba benu bonso bua bateleja. Ntu tshia bushuwa ngumvua disanka bua kuteleja nyishilu wabu ne ngimbilu wabu, ngimbilu wa tungimba tunayi tua Neville. Ntshiena ngamba nanku bualu musomba aha to. Meme muamba nanku, kadi ntshinyi tshiambila munda mua muoyo wanyi, ndi mufuanyine kuikala muena lubombu. Ntshia bushuwa, bivua mua kukengela meme kunyingalala, kadi ndi ngambilamu. Ne miitshi bune meme mumuele kalutonga kakese ka tshilongo tshia rose mpindieu pamutu ha tshisumbu tshijima tshia bilongo hikalaye ukadi mufu. Musangu kampanda mvua mpatuka mu tshiibi mumua, ki kulua kuina banza kampanda ikuambeyi ne, Muanetu Branham, kaa, mushindu muine udi diyisha adi dinsankisha swe. Meme ne, Tuasakidila, tshivua tshingenza bilenga. Muntu mukuabu kuvuilayihu, kuambeyi ne, Muanetu Branham, diyisha adi ndinsankisha. Meme ne, Tuasakidila. Kuvua muyishi mukese muaba au wa ku tshitupa tshia ku nord tshia ditunga eku mu ditunga emu, kuambaye ne, Nzambi abeneshibue, tshitu meme musue bantu bantua makumbu mushindu au to. Meme kuamba ne, Meme ntu musua. Ki meme ne, kudi dishilangana anu dimuehela hankatshi hanyi meme ne wewe. Meme ndimu ne meji matoke. Ntshia bushuwa, tuetu bonso tutu basue meyi malenga adibu bamba buetu tuetu. Ne meme ndi ngela meji ne mbimpe bua kuamba meyi malenga ha bualu abu. Ne hawikala musue bua muntu amba meyi malenga buebe wewe, ikala wamba meyi malenga bua muntu kampanda mukuabu. Ki mushindu wa dienza tshiotshi atshi. Diba adi newikale misangu yonso anu wamba bintu bia bitamba bulenga biudiku mua kuamba bua bantu bonso. Ne atshi tshidiku tshienza ne malu atamba kuenda bimpe. Mpindieu mu tshiotshi etshi, mu Dia lumingu dilualua, bu Mukalenge mua kuanyisha, ku dianyi dimona, tudi babuele, tudi anu tuenda tubuela mu ndondo wa malu masokoka manene a Nzambi. Netubuele mu bualu bua Melekisedeke. Yeye uvua nganyi? Kuvuaye mufuma? Kuakayayi? Tshiakamuenzekela ntshinyi? Ne bionso bidi bitangila Melekisedeke abi. Nenku mpindieu, mu dilolo dia mu Disatu dishale, muanetu Neville uvua mulenge nshapita wa ndekelu wa Bunzambi bua ku mutu kua bionso ne buakuidi bua Mukalenge wetu Yezu, budi bubanga ku ntuadijilu ne, Nzambi mu bikondo bia kale ne mu mishindu mishilashilangane wakakuila ne batatu kudi baprofete, mu dituku dia ndekelu edi mmuakuila netu ku Muanende Kristo Yesu. Hashisha udi utungunuka ne ubanga kuteka bu tshitembelu tshia ne yeye uvua nganyi, uweka nende too ne ku nshapita muitanu, ku ndekelu kua nshapita muitanu. Hashisha tubangile ku nshapita muisambombo, tudi bangata tshiotshi etshi mu dilesona dietu dia mu dinda emu adi. Ki bua tshinyi tushiya malu a ku tshibangidilu a dilongesha dia Kilisto, tuyayi kumpala too ne ku buhuangana. Mbanganyi bavua diyisha dia ha buhuangana disankisha? Tuyayi kumpala too ne ku buhuangana. Atshi ntshivua diyisha dietu mu dinda emu mu nshapita muisambombo wa Ebelu. Mpindieu tukadi tubuela mu muaba wa tubanga kuheta tshituha tshia tshilenga tshilaya. Ka tudi bonso mua kuikala bitabangana ku meyi ha malu aa ha bunzambi bua Kilisto ne ha ne yeye Muana wa Nzambi, ne muvuaye ne Nzambi ne Nzambi muikale nende, ne muvuaye munda mua Nzambi ne Nzambi munda muende, ne bikuabu. Tudi bonso bitabangana ku meyi ha biobi abi. Kadi mpindieu kubangila aha, ntshiena mumanye mutuikala mua kuitabangana ku meyi to. Pa nanku, nansha bikale munyi, ndambu yonso wa malolo, netuikale mua kunuheshaku mpunga bua kumfundila kabeji kakese bua kungambilaku meji anudi nuenu nuelaku. Diba adi nebikengele bua meme kuandamuna ku nkonko. Nenku, bu meme ntshiyi mua kuyandamuna to, ningamba ne, Muanetu Neville, udiku wela meji kayi ha bualu abu? Ningamba ne, Ki yeye awu. Aluandamune ku yeye. Diba adi mpikaleye mua kubala mu nkonga miaku, kuotolamu tshiena Ngelika. Ngela meji ne diba diakanyi dia meme kutshienza hanyi. Kadi mpindieu, bu tuetu mua kufikaku ne kuikala ne meji matoke menemene, ne kulua tshia bushuwa bua kihatshila kamue, mbuena kuamba ne kakuyila. Meme ndi musuhanyi kuyila ne Bible mufundibua bamba ne bidi mifundu ki nya muntu udi umvuijila ha nkayende to. Mbuena kuamba ne mufundu udi ne tshia kumvuija mufundu. Nuamonu anyi? Mufundu wonso udi ne tshia kumvuija mukuabu, ku ntuadijilu too ne ku ndekelu kua Bible, bua kutshivuija tshintu tshimuehele tshinene, bualu Nzambi kena mua kushintuluka to, bualu yeye Nzambi udi kayi ushintuluka to. Mpindieu tushiya Ki bua tshinyi tushiye malu a ku tshibangidilu a dilongesha dia Kilisto, tuyayi kumpala too ne ku buhuangane. Ntu musue hadi Paulo wamba bintu abi ahu. Paulo kavua muntu uvua munange kushala kaba kamue ntanta muhitahita bule to. Uvua munange kuya kumpala, utamba kuya mu ndondo. Musangu kampanda mu mifundu wakamba ne, Meme mpua muoyo bintu bikadi bihita abi, ndi nkolesha mutangile ku kihatshila ka dibikila ditumbuka. Nuamonu anyi? Mutungunuke ne kukolesha. Aha muamba ne, Mpindieu tuvua muoyo malu a ku tshibangidilu a dilongesha dia Kristo, ne yeye uvua nganyi, tshivuayi, tuyayi kumpala too ne ku buhuangana. Mpindieu tuetu diambedi tuvua basue kujandula tshia ne, tudiku bafuanyine kuikala bahuangana anyi? Ki tuetu kusangana mu mifundu mu dinda emu, Matayi itanu ku 21 ne, Yesu wakamba ne bivua bikengela bua tuetu kuikala bahuangana anu mudi Nzambi muhuanganamu. Tshianana katuena bafuanyine kubuelaku to. Hashishe tuetu kusangana ne tuvua, muntu ne muntu, balela mu mpekatu, bafuimba mu bubi, balua ha buloba tuamba mashimi. Nenku kakuvuaku kantu kashindama nansha kamue kutudi to. Ha nanku, munyi mutuvua bafuanyine kuikala bahuangana? Mpindieu tshitudi basangana ntshiotshi etshi diba adi tshiakabidi hatudi tubala, tuangata mufundu ne mufundu ne, Yesu, ku mulambu umue, wakahuangaja bua kashidi ekeleziya wenda. Yeye tudi bahuangene diba adi ku Kristo, nenku tudi basuludibue ku tshilumbuluidi ku Kristo. Katuadiakufua ku to ku Kristo. Tudi bajimije lufu baheta moyi ku Kristo. Kakuyi ku ekeleziya kampanda to, kakuyi ku dingumba kampanda to, kakuyi ku tshintu kampanda tshia tshikumina to, kakuyi ku diakula dia mu miakulu to, kakuyi ku diela dia mbila to, kakuyi ku dizakala to, kakuyi ku dija dia maja mu nyuma to, kadi ku ngasa. Nzambi ngudi ubikila udiyi musua, ne bionso nkudisungula. Mutudi tusangana nanku, tudi tusangana ne ki ng'eu udi musue bua kusungidibua yawu to. Ki ng'eu udi musua anyi eu udi unyema lubilu to. Nzambi ngudi uleja lusa, ne muntu nansha umue kena mua kulua kudi Yesu hadi Nzambi kayi mumukoka diambedi to. Nanku ntshinyi tshidi tshikengela bua wenza musu tuambe kutuambeku? Kuena ne tshia dienzamu to nansha tshikese. Wewe udi hambelu ha tshimfuanyi atshi tshionso mu kabujima. Tuasanganyi ne muntu ki nyeye utuku ukeba Nzambi to. Nzambi ngutu ukeba muntu. Ne hashisha tuasanganyi diba adi ne Nzambi ngudi mushimi umuehela wa muoyo wa tshiendelele. Tuasanganyi ne tshionso tshidi tshia tshiendelele katshiena ne ntuadijilu anyi ne ndekelu to. Ke bua tshinyi tutusangana ne inferno uvua ne ntuadijilu ne udi ne ndekelu, ne kudi anu muntu nansha umue kena mua kuamba ku ne inferno ngua kashidi to. Bua kashidi, eyowa, bua kashidi, kadi ki ngua tshiendelele to. Kashidi ntshiholu tshia tshikondu. Bible udi wamba ne, kashidi ne kashidi. Nenku nukebayi binusangana kashidi ni kena umvuija tshiholu tshia tshikondu. Yona wakamba ne uvua kashidi mu difu dia mushiha wa balena, ne mu mifundu mikuabu ya bungi kashidi udi umvuija anu tshiholu tshia tshikondu. Kadi tshiendelele mbuena kuamba ne kashidi, atshi mbuena kuamba ne kashidi ne kashidi ne kashidi ne kashidi ne kashidi. Atshi ki tshiendelele. Nenku tudi tusangana ne iferno ki ngua tshiendelele to, kadi ngua kashidi. Nenku kabingila nkani bikengela nutabalele miaku ayi mpindieu. Tshianana nudi nuheta tshibuejakaji. Mpindieu vulukayi ne, anu bintu bivua kabiyi ne ntuadijilu abi mbidi kabiyi ne ndekelu. Ke bua tshinyi Yezu wakamba ne, Eu udi uteleja meyi anyi ne witabuja eu udi muntume awu udi ne muoyi wa kashidi anyi? Atshi tshidi tshiumvuika tshimpe anyi? Too. Udi ne muoyo wa tshiendelele, ne muaku tshiendelele udi Nzambi. Muaku au ki wowu mu nkonga-miaku wa tshiena-Ngeleka ne, Zoe, muoyo wa Nzambi munda muebe. Nenku wewe udi wa tshiendelele anu mudi Nzambi wa tshiendelele amu, bualu udi ne Nzambi munda muebe. Ngikadilu webe wa kale au mmufua, ngikadilu wa ha buloba au, ne udi mulue tshifukibua tshihiatshihia. Nenku majinga eba, muoyo wa kale uvua ne ntuadijilu hakahuidija Nzambi mueyelu mu mimpepa yebe ahu. Hawakaledibua, muoyo wa ngikadilu wa musunyi au wakafua. Nenku wowu uvua ne ntuadijilu ne uvua ne ndekelu, ne wakafua ne wakumushibua bua kashidi. Ngikadilu wa kale au ne Nzambi mubuele ne ngikadilu muhia-muhia, diba adi, dinanga, disanka, ditalala, muoyo mule, musangelu, ditalala, lutulu ne buhola ne musangelu, abi mbibuele ne mbiangata kaba ka budimu ne tshiji ne lukinu ne ditembangana, dikokangana ne bintu bionso abi mbiangata kaba kabi pawumuku ku lufu kuya ku muoyo awu. Nudi batshiumvua ne ntema yonso mpindieu anyi? Ha nanku, telejayaku, kudi mushindu wa muoyo wa tshiendelele anu umuehela uhetayi, mbuena kuamba ne, Nzambi nkayende ngudi ne muoyo wa tshiendelele. Ki tshidi Bible muamba. Nzambi nkayende ngudi ne muoyo wa tshiendelele. Kadi biobi ne muntu neakenge mu iferno bua kashidi, bikengela ikale ne Nzambi wa tshiendelele au. Kadi meme ndi ngamba ne kudi mpindieu, vulukayi ne, ntshiena ngamba ne kakuena iferno wa ulakuka kahia to. Iferno wa ulakuka kahia udiku, kahia ne sufre, mudi musanda Kahia kakayi kukajimibua ne musanda kauyi kufua to, wa kahia ne sufre dinyoka. Mmufuanyine kunenga ntanta wa bidimu muliyale mujima, kadi udi ne tshia kuikala ne ndekelu, bualu inferno wakafukibua bua diabolo ne banjelu bende. Nenku bionso bidi Nzambi muine, yeye muine uvua ku tshibangidilu awu, bionso mbifumina kudi Nzambi. Pavua nyuma muine anji angataye ne nyuma wa dinanga uvua mpokolo bunene wa Nzambi mukezuka kayi musambakaja awu kuatshi kubuela ku dinanga dinyangakaji, hashisha kubuela mu dinanga dia buntu, hashisha kubuela mu dinanga dia disangila dia mulume ne mukaji, hashisha kubuela mu mananga makuabu, mananga ne mananga ne ditungunukana ne kunyanguka too ne mudi dilua kushala ne bukoya buetu ebu. Kadi bintu bionso abi bivua ne tshibangidilu, kadi dinga dituku nebialukile buludi ku tshia ku tshibangidilu atshi. Ntshia tshiendelele. Kudi dialakana, dinanga dia buntu, dinanga dia nkuka ya mikole, mananga onso au neikale ne tshia kujika. Mitabuja onso a budingi budingi a ditabuja neikale ne tshia kujika. Kudi ditabuja dilelela dimuehele, bikuabu bionso nebikale ne tshia kujika. Bivua ndinyangakaja dia mpokolo mulelela eu. Hananku ki bua tshinyi iferno, dikenga, dikenga ki ndia tshiendelele to. Dikenga diakatuadibua mbua bualu bua mpekatu, ne mpekatu kubuejayi dikenga. Ne hajika mpekatu, dikenga nedikale hadi ne tshia kujika. Ne nekulua tshikondo tshikala bangenza mpekatu batukatshi kabayi kubitaba Kristo abu. Hanyima ha bamane kunyokibua hamuaha munda mua bidimu miliyale nkama, tshiena mumanye to, hamuaha munda mua miliyale ya miliyales, tshiena mua kumanya to, kadi nebikala anu ne tshia kufika ku ndekelu musangu kampanda, bualu kabiena bia tshiendelele to. Mpindiewu nitukolesha mpindiewu batangile ku buhuangana. Mpindiewu telejayi, katukadi tubuela mu diyisha adi aha. Katutshiyi kabidi tuteka bishimikidi bia kanyinganyinga ka ku midimu mifua ne ka ditabuja kudi Nzambi to, ka dilongesha dia mabatiza, ditentekelangana dia bianza, dibika dia bafua ne dilumbuluisha dia tshiendelele. Mpindieu telejayi, tudi ne bibidi, tudi ne tshimfuanyi aha mpindieu. Mpindieu aha mene ki hatuahetela ndambu wa mahangakana manene. Mpindieu bikengela numona muaba udi tshimfuanyi. Paulo udi uteta aha bua kutahulula mikenji ne ngasa. Tudi ne bimfuanyi bibidi, tshimua tshia musunyi, tshimua tshia nyuma. Nenku Paulo udi uteta bua kudisaka kula hankatshi ha bibidi abi bua kuleja bena Yuda mukanda eu mutumina bena Ebelu ne mukanda mujima wa Ebelu eu mbua kuteta kuleja tshitembelu tshia dihungila dikulukulu mudi tshi tshifuanyikijilu tshia dihia-dihia. Hananku tudi kabaka ne bimfuanyi bibidi bia diangata. Mpindieu telejayi ne ntema hatudi tubala aha. Mpindieu muamba nunku, tushiya malu a ku tshibangidilu a dilongesha dia Kilisto, tuyayi kumpala to ne kubuhangana. Mpindieu tuvua bangatatshi mu dinda emu mushindu utudi bahuangaja bahuangaja kakuyi mpata to, katuyi katoba ne katuyi kadiu, katuyi mpekatu nansha umue hambidi hetu to. Wewe udi ku mutu kua ditetshibua anyi? Nansha kakese. Udi wenza mpekatu dituku dionso edi anyi? Eyowa, Mukalenge. Kadi habisi tudi bahuangaja bualu tudi munda muende. Ne Nzambi ki mufuanyine kabidi kutulumbuluisha mu kantu nansha kamue to. Hatuhu ki mufuanyine kuikala muakane to. Ukadi mumane kutulumbuluishila munda muende. Hakalumbuluishaye Kilisto ahu, wakandumbuluisha mema, wakakulumbuluisha wewa. Nenku kena mua kundumbuluisha tshiakabidi to, bualu yeye wakambula dilumbuluisha dianyi, hikalabi ne ndi muhikudibua. Nenku meme ndi ne kabeji ka mushinga bua kuleja ne ndi mukuule diba dianyi dia ku diboko ku nzubu wa dieyeka bintu. Muntu adidinga alukila nadi ku nzubu wa dieyeka bintu aku. Hanyi ne kabeji ka mushinga aku, nkadi mumane kudikuula. Nenku diabulu yeye ne mudidinga kutete bua kungela dinyoka hambidi, meme si ndi ne kabeji ka mushinga kadi kaleja ne ndi muhikula. Eyowa, mukalenge, kakutshiena kabidi dilumbuluisha nansha. Eu udi uteleja meyi anyi ne witabuja yeye udi muntuma udi ne muoyo wa tshiendelele, yeye kadiakuhita ku tshilumbuluidi to, kadi wamanyi kumuka ku lufu wayi ku muoyi. Ke kabeji kanyi ka mushinga nkoku aku. Yeye ngudi mufile mulayi. Mpindieu, mpindieu tshimfuanyi atshi kabaka katutshiyi kabidi tuteka bishimikidi bia kanyinganyinga ka ku midimu mifua ne ditabuja kudi Nzambi, dilongesha dia mabatiza, ditentekelangana dia bianza, dibika dia bafua, dilumbuluisha dia tshiendelele. Mpindieu vulukayi, nuvua bamona muaku udibu bambulula awu anyi? Tuvua bakuate nawu mudimu mu dinda emu ne dilumbuluisha dia tshiendelele. Kadi anu Nzambi wakula musangu umue, ntshia tshiendelele, katshienaku mua kushintuludibua to, nansha kakese. Pa nanku, dilumbuluishibua ndia tshiendelele, didi anu dilumbuluishibua, nansha tuetu ne muoyo mu lukongo kayi. Lukongo lumue neluikalaku ne muoyo, ne mukenji umue newikalaku ne muoyo, ne tshidi mbua kashidi anyi bua tshikondo kana tshionso, ne tshikampanda ne tshikansanga. Kadi dilumbuluisha dia Nzambi didi anu ku tshiendelele, bikengela ikala nanku. Bualu mmujikule diyi. Padi Nzambi ujikula diyi, didi ne tshia kuikala dia tshiendelele. Ntshia bushuwa. Mpindieu nganji nubadila ku tshiotshi atshi mu tshiena Ngelika. Telejayi mudi tshibadibua. Therefore, leaving leaving the principles of the doctrines of Ki bua Christ, tshinyi tushiya the atonement, tushiya malu a ku tshibangidilu a malongesha a we Kristo should udi tshibawu first tshifuta push au. towards the Bivua bikengela bua tuetu kukolesha kukolesha too ne ku I can't read it. mpindieu ntshiena mua kutshibala to, ntshibuitshidila ne katuyi kabidi And not tuteka laying again mmuenekelu the ki form, bualu here we mbuobu are. ebu. Not laying again the form of reformation from the works Katuyi kabidi tuteka mmuenekelu wa kuisu kuisu causing wa death. dilongesha dia ku midimu idi ikeba lufu. Now this Mpindieu, lexicon nkonga-miaku is eu kena ufila absolutely nu menemene diumvuija not kampanda any to nansha kakese. interpretation at all. It's just the Tshidi Greek anu word for muaku wa what the English tshiena-Ngelika bua say. tshidi Anglais wamba. Nenku And it ntshiamba ne, says, now we mpindieu don't katuena want, listen basua, here, see, teleja ya, nuamonus. not laying down foundations of reformation from works Katuyi tuteka causing bishimikidi bia death. dilongolola dia ku midimu idi ikeba lufu. Now, if you get that in Mpindieu your nuenu mua mind, kulama atshi mu that he's meji, speaking here, tshidiyi wamba aha etshi that ne, form of mmuenekelu ya reformation kuisukuisu ya causes dilongolola death. idi ikeba lufu. Paul said, Paulo muamba ne, tushiya leaving malu a the ku tshibangidilu, principles, tuyayi too ne ku go to buhuangana, perfection, not laying katuyi kabidi again the tuteka foundation bishimikidi bia of kanyinganyinga repentance ka ku from midimu dead mifua works ne ya and a ditabuja faith kudi toward Nzambi, God, doctrine of malongesha a baptism, laying dibatiza, on of hands, ditentekelangana dia bianza, resurrection of the dibika dead, dia bafua, eternal dilumbuluisha judgment. dia tshiendelele, mmuenekelu ya kuisukuisu ya Reformation dilongolola idi ikeba lufu, forms ki tshivua miaku causing mijalame. death was the right Ku word. bushuwa bua bualu tshiotshi That's atshi ki tshidi actually Paulo what mufunde. Paul wrote. Nudi See numona what tshidi he's uteta trying bua to do? kuenza anyi? Now, all these Mpindieu, things like bintu baptism, bionso ebi, bu mudi one's mabatiza, baptized backward, one eu forward, mubatiza one in tshiadi the name of the muulu, Father, eu Son, tshiadi Holy hanshi, Ghost, eu one mu dina in the dia name, Tatu, Muana ne one's Nyuma this way Muimpe, and that way. eu mu dina dia Yesu, eu mushindu All kampanda ne these mushindu different little kansanga, things ne tubintu of tukese tonso baptism. tushilashilangana tua mabatiza etu And of ne bia laying on of ditentekelangana dia hands. Bless bianza abi God, ne I got the gift Nzambi of laying on of abeneshibua, hands. meme ndi ne Hallelujah. diha dia You, you ditentekelangana can dia get this bianza, way. aleluya, Hallelujah. wewe udi mua kutshiheta mushindu kampanda, aleluya. Laying all of that aside because that's Kuteka dead bionso abi ku luseka, works. bualu abi midimu These mifua reformations, bia malongolola ebi, reforms. kulongolola. See, he's speaking of Nuamonu another anyi? class. Udi Now he says, wakula bua kakuabu let's get away kasumbu. from that Mpindieu and yeye go muamba ne, on to tumukayi perfection. kuabi abi, ne tuyayi too ne You kubuhuangana. get it? Nuatshiumvua anyi? And the Kadi church is ekeleziya still lingering sikikujangulukila back mu in bio those bintu abi things. eku. Ki tshivuabu bobu bateta kuenza. That's what they were trying to do. Ekleziya wa bena The Ebelu wa ku early tshibangidilu Hebrew church voteta was kuamba trying ne, to say, well, I Eh, was meme baptized by ntumbatijibua mu Christian, dinyijibua dia mu and mayi I ne was ne got ntumuheta this and tshikampanda ne this and all tshikansanga ne these bintu bikankenga things. bionso ebi. He said, now Kuambeyi ne, lay all of that mpindieu aside, tekayi bionso abi ku leaving luseka, it behind. nubishiye But hanyima. now did he Kadi say we mpindieu shouldn't do it? wakamba ne kivua bikengela bua Well, tuetu listen what he kubienza said anyi? about that. Mpindieu teleja tshidi muamba ha bualu abu. And Kadi this tshiotshi etshi will we do, ntshituenza God bu Nzambi permit. wa kuangisha. And the Ne original tshia ku said the same tshibangidilu thing. ntshiamba tshintu tshimue tshimue atshi. This we shall do if God Tshiotshi will etshi permit ntshituenza us. bu Nzambi mua kutuanyishila. See? Nuamonu's? This we Tshiotshi etshi shall do if ntshituenza God bu permit us. Nzambi mua kutuanyishila. Baptisms, laying on of hands, and things, Mabatiza, but that ditentekelangana isn't dia perfect. bianza ne bikuabu, That's kadi only abi the ki mbihuangana to. carnal Abi dianu reform. dienzulula dia mu musunya. And that's Ne where the muaba au ki church udi is leave ekeleziya off at utshishila today mu njila is lelu on eu, that ha carnal dienzulula dia mu musunya reform. ahu. Umue wa kudibu muamba ne, Ka, eh, mayi, muaku dibatiza mbuena kuamba ne tshikampanda ne mbuena kuamba ne tshikansanga. Ki benza malongolodi muaba au, ki eu miaminangana mayi, mukuabu hongoluelangana mayi, mukuabu batizangana tshiadi hanshi, mukuabu tshiadi mulu, ne bintu bionso abi. Bamue ba kudibu batentekela babedi bianza, ne bakuabu bavuijangana bapostolo, ne bakuabu bavuijangana baprofete ne bikuabu. Mu kubatentekela kua bianza ne bayisha dibika dia ku bafua ne bina abi bikala anu bimpe. Ne bunzambi bua ku mutu kua bionso bua Kilisto atshi si ntshimpe. Kadi, muakambaye, bionso ebi malongolola a muenekelu wa kuisu kuisu. Tudi anu tulongolola. Mpindieu tuyayi kumpala too ne ku buhuangana. Nudi bumvue tshimfuanyi atshi anyi? Mpindieu tangilayi, aha kena tshitupa tshia ndondu tshilua mpindieu. Bualu kabiena mua kuenzekaku to bua aba bakavua bamana kukenkeshila musangu kampanda ne bamana kulabula ku diha dia ku diulu ne bavuijibue babanyanganyi ba nyuma muimpe ne balabula ku diyi dimpe dia Nzambi ne bukole bua tshikondo tshitshilualua. Bobu badishinda bua kubalujulula tshiakabidi ku kanyinganyinga, ha kumona ne badi bahohela tshiakabidi buabu bobu Muana wa Nzambi ku nkuruse ne bamufuishe bundu bua hatoke. Mpindieu nuenu bena nyanu mikenji, ndi mumanye tshinudi natshi mu mitu yenu atshi mpindieu, kadi nudi muntuhakanyi. Nwamonu anyi? Eyo, meme ndi muimanyina ha etshi, ne Bible udi utshishindika ne, Nzambi yeye ne musungile muntu, yeye musungidibue musangu umue tshiendelele. Kanuenaku mua kutshiambishisha tshinga tshintu to. Muntu kampanda muitabi wa malu anu mudiwu mafundibue mulue kundi anu abidi a kuambeye ne, Ngakuete dihakantu kamue muyishi Branham, ngakuete dihakamue. Udi muamba ne muntu yeye ne musungidibua ki mufuanyine kukujimina anyi? Meme ne, Atshi si ntshidi Nzambi muamba. Yeye ne, Ndi musue nkukonka ku tshintu kampanda. Shaula si uvua muprofete, ne wakamba tshiprofete. Wewe si udi mumanye ne yeye uvua muela manyi wa Nzambi. Bible ngudi muamba nanku. Kadi si wakadishibeya ne wakajimina. Meme ne, Wakajimina? Meme ne, Bible si muamba hatoke ne yeye uvua musungidibua. Hanyima ha yeye mumane kulua muena lukuna wa Nzambi, Yesu utshivua anu musungidibua. Bible ngudi muamba nanku. Ne biobi bina, yeye kakadishibeyaku to. Muena Peleshete nguakamushibeya, ne Davidi kushibeyaye muena Peleshete au bua dimushibeya diende adi. Yeye wakahonena ha muele wende wa mvita, pa difuma diende, muele wa mvita. Ki ntshiakenzaye, katshiakamushibeya to, kadi muena Peleshete nguakamushibeya. Nenku musangu au hakaya Shaula kua muamulohu, ne au kubikidishaye nyuma wa Samuele, bualu kavua mubuele mu butumbi to. Uvua mu mparadizu muinshi mua mashi a bimpanga bia ngombe ne bia mbuji avua kaayi mua kumusha mpekatu to. Kadi biakakengela kuikalaye ne muaba wa dindila udi ubikidibua ne mparadizu too ne hakabuelaye. Muaba au ke unudi nuenu bena Katolike bahetela tshibuejakaji. Nwamonu anyi? Mpindieu kakutshiena kabidi mparadizu mpindieu to. Tuetu tuyaye buludi mu buikadi bua Nzambi. Nenku mua muloho wa muenedo au hakabikidisha nyuma wa Samuele ahu, ki yeye upua ki kuhonayi mutua mpala hanshi ne kuambeyi ne, Wandingi bua tshinyi? Kabiya nu Shaul uvua muimana kaba aku to. Ndi musue kuamba Samuele muvuala muzabi wende wa muprofete au utshivua anu muprofete. Yeye ne, Tshiudi mumubikidile bua kuhatuka mu dikisha dianyi ntshinyi? Yeye ne, Heba mushala muena lukuna wa Nzambi. Yeye ne, Eh, ulime katshiena kabidi musue kuakula nanyi to, muprofete katshiena kabidi mua kungambila tshiprofete to, nansha tshilota tshine ntshitshiena mua kutshiheta to. Eh, wakamba Samuele, wewe si ukadi mulue muena lukuna wa Nzambi. Kadi malaba mvita ni kudimuka ni ufa malaba ni hatamba kufika diba edi malaba dilolo na wikala nanyi. Hikala Shaula mujimina ni Samuele henda suvua mujimina bu muvuabu bubidi buabu hamue. Tshia bushuwa mudi Bible muamba. Mpindieu udi mua kuikala wewe yonso mulunduke ne musaluka mu diakula dia mu miakulu, diela dia mbila, didikuha dia eku ne eku adi, dizakala, Dinyemakana dia ubanda uhueka ne kajila ntshiena tshilumbu ne biobi abi to, kadi udi mua kuditabujija muudi musungidibua hebe kuyi musungidibua to. Kuena musungidibua nansha. Nsombelu webe nguajadika tshiudi. Yesu wakamba ne neajadika ku mamuma abu nkunuabamanyina. Nsombelu webe nguajadika ni udi musungidibua anyi ki momu. Nansha kuyi kumubulula mukana to. Yeye nguajadika tshiudi. Kadi dilunduka dionso ne disaluka ne diya kashala wa mu ekeleziya edi ne kabidi meme suntu mubatijibue mu dina dia Yesu, haleluya, ndi mumanye ne ndi nenda, atshi katshienaku ne tshidi tshitshiumvuija nansha. Ntu mubatijibue mu dina dia Tatu, Muana, Nyuma Muimpe, tshiadi hanshi misangu isatu, ndi nenda, atshi katshienaku ne tshidi tshitshiumvuija nansha. Paulo muamba ne, tuyayi kumpala too ne ku buhuangana mpindieu. Tudi tuakula bua buhuangaja. Tuetu batungunuke ne tshiotshi etshi, netujandule ne, badi bahuangaja mbasungula. Meme nenujadikiletshi mu katantshi kakese emu ku Bible. Mbasungula bavua Nzambi kumpala kua difuka dia diulu ne buloba mumona yonso wa kudibu. Ke kutuma Yesu bua kuhikulayi tshisamba atshi, ki mbuloba bujima to. Uvua musue nanku, kadi biakikengela bua kuhengayi njila bua buobu abu. Ne mushindu umuhele uvuayi mua kutshienza uvua ngua kutuma Kilisto bua kuluaye kuenza difuta dia tshibawu tshia mpekatu yetu bua aba bavua basungidibue abu, wamona bua kubafikisha kudiye mu butumbi. Nudiku bafuanyine kudifuanyikijila Nzambi ulombola biro biende ne mahehelela mushindu au bia wamba ne, Ee, hamuaha muntu kampanda neahete ku meji a dibungama dia bungi buanyi, hamuaha nealue ne neasungidibue anyi? Kabiena bikengela bua Nzambi akusengelela bua wewe kuenza tshintu kampanda nansha. Koku disengelela, wewe ngudi ne tshia kusengelela, ki Nzambi to. Nenku diba adi, Kilisto kufuaye bua kusungila aba bavua Nzambi ku didianjila kumanya musungule bua kutuilanganabu nende muamua kabayi ne katoba anyi ne mufudi to. Kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, yeye wakakumona mu butumbi. Atshi ntshidi Bible muamba mu Efeso nshapita wa kumpala. Nshapita muitanu mvese wa kumpala, Nzambi wakadianjila kulongolola ku didianjila kumanya. Mpindieu, bikalabi ne Nzambi wakenza nanku, mudianjile kutulongolola kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, ne mumanye yonso wa kutudi mu dina kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, ne mutusungule bua muoyo wa tshiendelele, ne mutuma Yesu Kristo bua kutuhikula mu mushindu wa ne, kukadi bidimu binunu bisambombo yeye wakatumona bua tuetu kumueneka ku butumbi buende mu butumbi. Mmunyi muudiku mua kuikala mujimine-se? Mpindieu, wewe musungidibua, udi musungidibua. Nzambi yeye mukusungile dilolo edi, mumanye ne neakujimije mu bidimu dikumi kumukila ku lelu eu. Yesu udi munkatshi mua kunyangakaja kihethila kende sungasunga. Nzambi wa kayi mikalu, wa bukole buonso, wa tshiendelele, wa lungenyi lua kashidi au. Kayi ne dimanya dikumbane diba adi bua kumanya wewe ni wakandamana anyi kuakukandamana. Hashisha, hakadiye ukusungila wamba ne, Ee, ndi muele ku diteta bua kumona tshienzayi. Diba adi yeye ki mmumanye ndekelu katshia ku tshibangidilu nansha. Nzambi mumanye tshidiye wenza. Wewe kulubakaji meji bua atshi to. Meme ne wewe mbadi balenduka mu luendu. Nzambi yeye mumanye tshidiye wenza. Ne yeye mumanye ne tuetu ni tuvua mua kukandamana anyi tshituvua mua kuenza atshi. Mpindieu Bible mmuamba ne, Esau ne Yakobo, kumpala kua muana ne muana kuledibuayi, Nzambi wakamba ne, Ndi munanga umue ne mukina mukuabu. Kumpala mene kua kabayi banji kuela mueyelu wabu wa kumpala au to, bua disungula diende diamona mua kushala dilelela. Abrahama uvua nganyi? Netufike ku bualu buende mu katantshi kakese emu kuinshi eku. Yeye uvua nganyi bua Nzambi amubikila umusungile kakuyi ni ntshinyi ni ntshinyi to? Nzambi udi wenza tshihungidi ne muntu, muntu ngudi ushiha tshihungidi tshiende. Kadi Nzambi wakenza tshihungidi etshi ne yeye muine, ne kuditshihilaku ku yeye muine. Muntu yeye kena ne tshia dienzamu to. Ndidianjila kumanya dia Nzambi sungasunga. Yesu wakatshienza tuambeku tuambeku. Mpindieu wewe udi wamba ne, eh, muanetu Branham, diba adi meme mulue muena Kilisto, ndi anu mua kuenza tshionso tshindi musue. Kakuyi mpata to, pawikala muena Kilisto, enza tshionso tshiudi musua. Kadi meme ndi nkujadikila ne, kuakuikala ne dijinga nansha dikese dia kuenza bibi to. Udi wenza ni ntshinyi tshionso, meme ntu ngenza anu tshintu musuatshi. Kadi meme nkuatshila Mukalenge mudimu bualu ndi ntshina ne nkuehi kungalua kuya mu iferno. Ntshiena mukuatshila mudimu mu wowu to. Meme ni nsombelu wa lulamatu kudi mukajanyi bualu ndi ntshina ne nkuehi kualeyi kumbenga mu dibaka. Ntshiena bayende muimpe menemene to. Kadi ntshiena musue kumutaha ku muoyi bua ni ntshinyi ni ntshinyi to, bualu ndi mumunange. Ki mudibi kabidi ne Kilisto. Hadi muntu muledibue ku Nyuma wa Nzambi, ki mbualu muele mbila, muakule mu miakulu, anyi diseluka kampanda to, kadi munda mua muoyo wende, dinanga ndibuele ne diangata kaba ka malu a ha buloba. Ndi nuambila, yeye mumunanga, udi wenda ku luseke luende dituku dionso. Kabiena bikengela bua wewe kumuambila ne, mbibi bua kuenza tshikampanda anyi tshikansanga anyi tshikankenga to. Yeye mumanye ne mbibi, nenku udi wenda, yeye udi tshintu tshilongolola tshia ngasa mudishikamina wa Nzambi. Menemene, bualu kabiena mua kuenzekaku to bua aba bakavua bamane kukenkeshila, bavuijibue babanyanganyi ba dibikila dia ku diulu. Mpindieu tukadi kubelele meji ne, au uvua muntu ukavua mumane kukenkeshila kadi mudishinde tshiakabidi. Kadi Bible kena utshiamba mushindu au nansha. Kakuyi mpata to, kabiena mua kuenzeka to bua muntu udi wamba kaba akase udi muhete nyuma muimpe bua kudishindayi to. Mpindieu tshibalayi kadi nusangana ne ki ntshia bushuwa. Tangilayi aha, angatayi bidi bifunda bionso mu kabujima ne bidi mu diumvuija sue. Mpindieu udi ubanga kuakula ha ha tshinyi atshi? Tuyayi kumpala too ne ku buhuangane. Mpindieu muamba ne, Kabiyi bia musunya to, diteka dia bishimikidi kaba ka malongesha ne dibatiza ne malongolola ne bikuabu. Katuenji atshi to, tuyayi kumpala to ne ku buhuangana. Tshiena-bualu tshidi buhuangana, ne buhuangana budi buluila kudi Kilisto. Ne tudi babuele mu Kilisto munyi? Ku diyakashala ba mu ekeleziya anyi? Ku nyuma umua nkutudi bonso babatijibue mu mubidi umua. Katshiyi babuejamu ku muakulu muakula umue, anyi babuejamu ku dilabulangana dia ku tshianza dimue, anyi babuejamu ku dibatiza dia mu mayi dimue to, kadi ku nyuma umue nkutudi babatijibue mu mubidi umue. Nudi nutshiumvua anyi? Ki buhuangane mbuobu abu. Ne haudi ubuela mu tshiotshi atshi, udi munda mua Kristo, ne buebe wewe malu a ha buloba mmafua, ne udi wenda ne muana wa mukoko dituku dionso, ne makasa ebe malongolola kudi Nzambi tshia dienza. Ka mateta ne diedibua dia ku mateta ditudi tuhitshila muadi. Wewe udi wamba ne, udi uheta diedibua dia ku mateta anyi? Eyowa, Mukalenge. Ntshinyi? Ngasa ntshidi Nzambi muenze buanyi meme. Bienzedi ntshindi meme ngenza bua Nzambi. Mpindieu bobu badi benzelaku dilongesha, badi bela meji ne bienzedi ke bidi bikuhetesha dikumbanyina. Biobi nanku, ki ndiha dia kuyi ufuta kantu to. Ngasa ntshidi Nzambi muenze buebe wewe. Ku ngasa nkunudi basungidibua. Kadi bienzedi ntshiudi wewe wenza bua kuangisha kua ngasa udiyi mukulejawu. Nenku wewe mumunange, udi unanga kuenza bienzedi bia Mukalenge. Tshia bushuwa, bualu diba adi wewe wewe udi mumunange. Ditaba dia Meda Broy bu mukajanyi ntshivua dinanga dienza buende yeye. Tshidiyi wenza bua kuleja dianyisha, mukaji wa musangelu, ushala kumbelu, ukuba bana ne muikale ne nsombelu muimpe wa lulamatu. Atshi ki ni mbualu katuena baselangane to, tudi baselangana, kadi udi wenza atshi bua kuleja dianyisha. Yeye uye mu vile dituku dionso ne ukabuela mu makajinyi onso a bintu bia mushinga muhutula ne ubanda uhueka ne misesu, kayi kumusukula malongo anyi ntshinyi tshikuabu to. Tudi anu baselangana, kakuyi mpata to. Hangakenza mutshihu wanyi, atshi tshiakakosa bualu. Yeye mukajanyi. Hatshidi kuanu muoyi munda muetu, yeye mukajanyi. Ki wende hende mutshihu. Kadi dianyisha diende bua tshiotshi atshi, udi ushala kumbelu ne ukuba bana ne uteta bua kuikala mukaji wa nsongo. Ndi mufuanyine kuhatuka ne kuikala ntshiyihu diba dionso, ngenda anu ndalakana mu ditunga dijima ne mushiya wamba kufiototoka ne nzala anyi ne ntshinyi tshionso, nshiya bana kabayi ne tshiakudia to. Tudi anu baselangana. Bu yeye mene mua kumbenga mu dibaka, ndi anu muselangana. Hadi bianu ne kudi muoyo mu mubidi wanyi, ntu muenze mutshihu ne to ne hatutahulula lufu. Ntshia bushuwa, tutshidi anu baselangana. Kadi nansha nanku, ndi mulume wa kameta madimbua, yeye mufuanyine kuikala mukaji wa kameta madimbua. Hananku tuetu banangangana, tudi tushala balamakana ne tuenda tukoka bujitu bonsu hamua. Ki mudibi nanku bua Nzambi ne ekeleziya wenda. Haudi uledibua mu bukalenga bua Nzambi, ne uheteba mabika ne mala. Bulelela, kadi udi anu muena Kilisto, udi anu muledibue ku nyuma wa Nzambi. Bidi mua kukengela ne Nzambi akumusha ha buloba kumpala kua diba. Kabiena mua kuenzekaku to bua aba bakavua bamana kukenkeshila musangu kampanda ne balabula diha dia ku diulu, bua bobu kudishindabu bua kudialujilula bobu bine tshiakabidi ku kanyinganyinga. Mpindieu ndi mumanye kunudi nuela meji, nuenu ekeleziya. Nganji nuangatshila anu tshintu tshimuele tshia tshitamba kukukola ndambu, bua luseke lua bena ne anu mikenji alu lukangibua anu menemene. Tuyayi mu Ebelu nshapita wa dikumi ne tutangilayi tshiotshi etshi bua katantshi kakese tshianana. Nshapita wa dikumi mvensa 26. Bualu tuetu tuenza mpekatu ku bukole, hanyima ha tuetu bamane kuheta dimanya dia bulelela, kakuena kushala kabidi mulambu bua mpekatu to. Kadi anu dindila didi dikuatshisha buowa dia tshilumbuluidi atshi ne tshiji tshia tshilakuka kahia tshiabutula muluishi. Eu uvua uhetula mikenji ya Mose uvua ufua kakuyi lusa to ku bujadiki bua bantemu babidi anyi basatu. Ambayi tung ne ndinyoka ditamba kuikala dikole dia mushindu kayi ku dienu ditshinka ne ndikumbanyina mudiatakaja udi mudiatakaja ku makasa muana wa Nzambi ne mubala mashi a tshihungidi kudi mujidibuaku bu tshintu tshidi tshia hatuhu ne muhetula to ne midimu ya ngasa. Mpindieu udi wamba ne, Bishi bua atshi, muanetu Branham? Atshi tshidi tshimueka bishi? Mpindieu, anu bua kubala tshianana, ndi ndiambidila ne, Mufundu kawena wamba atshi to. Atshi katshiena tshiakula bua muena Kilisto to. Atshi tshidi tshiakula bua muntu udi muteleje diyi kadi kudibenga. Nwamonu anyi? Bualu tuetu tuenza mpekatu. Mpekatu ntshinyi? Buhidia. Tuetu tubenga kuitabuja ku bukole hanyima ha bamane kutuyisha evanjelio, kakuena kushala kabidi mulambu bua mpekatu to. Mpekatu ntshinyi? Buhidia. Balayi Yone Munsantu nshapita muinayi. Yesu wakamba ne, Eu udi kayi witabuja mumane kuhishibua. Mpekatu ki nkunua kua mfuanka, kunua kua mala, kuenda kua masandi to. Udi wenza biobi abi mbualu udi muena buhidia. Abi dianu biambibua tshianana. Udi wenza biobi abi mbualu udi muena buhidia. Anu kulekela dinua dia mfuanka, dinua dia mala ne bikuabu bia nanku abi, ki mbuena kuamba ne udi udi muena Kristo nansha. Abi bidi anu biambibua tshianana bia dikudimuna diebe dia mutshima. Kadi udi mua udi mua kuenza etshi anyi etshi, kadi kuyi ne tshiudi to. Mpindieu tangilayi, eu udi ubenga kuitabuja ku bukole hanyima ha yeye kini kini hanyima ha yeye mumane kuakidila Kristo munda mua muoyo wende to. Atshi ki ntshidi Bible wamba to. Muamba ne eu udi tuetu tuenza mpekatu ku bukole tubenga kuitabuja ku bukole hanyima ha tuetu bamane kuheta dimanya dia bulelela. Nuatshiumvua anyi? Kavua wambila muena Kristo to, nansha kakese. Mukaji kampanda uvua mulue kundi abidi awu wamba ne, Muanetu Branham, meme ndi muena Kristo, kadi ndi muhende nyuma muimpe. Meme kuamba ne, Kabiena mua kuenzekaku to. Muena Kristo ki mufuanyine kukuhenda nyuma muimpe to. Kuena mua kutshienzaku to. Nyuma wa muena Kristo udi ufila bujadiki hamue ne nyuma wa Kristo. Nuamonu anyi? Neubikile tshionso tshia Nzambi atshi ne, ntshia Nzambi. Kadi wewe ne meji a musunya, niweluluile ne niuseke nyuma muimpe. Nansha wewe uye mu ekeleziya munyi, udi anu ngenza mpekatu ne udi munkatshi mua kuhenda nyuma muimpe. Hakamonabu Yesu ujingulula meji abu, bakamba muvuaye muena lubuku. Yesu wakamba ne, Nudi meme ndi nufuila luse bua atshi, kadi hikala nyuma muimpe mulua, nuenu bamba diyi dibi buenda yeye, kadiakunufuidibua ku luse to. Bualu bobu bakamba ne, udi ne nyuma wa bukoya, babikila nyuma wa Nzambi ne ntshintu tshia bukoya. Muena Kristo kena mua kuenza atshi to. Muena Kristo misangu yonso neabikile nyuma wa Nzambi anu ne buakana. Nuamonu anyi? Muena Kristo kena mua kuhenda nyuma muimpe nansha. Muntu wa hambelu udi uhenda Nzambi. Bavua bimana muaba au kabavua bena Kristo to, bavua mbatendeledi, bavua mbena Yuda ba ku muji, ba doktere mu bunzambi ne bikuabu, ne bavua bamueluluile yeye ne bienzedi biende. Babikila bienzedi bia Nzambi ne tshivua nyuma wa bukoya uvua ubienza. Nenku ndi ngela meji ne mbunyi kayi bua badi lelu eu bahende nyuma muimpe bikale ne mapolome a DDD, PhD mu mena abu. Mbunyi kayi bua ba-Ortodokse, bena Katolike, bena Mishonyi bumakana badi benda mu misesu ne beluluila mudimu wa nyuma muimpe, bamanyi ba mabala ba kahelu bafinunuka ne bu mbota. Tshia bushuwa, kadi badi beluluila nyuma muimpe ne ha nanku badi bamuhendasa. Kadi muena Kristo muledibua tshiakabidi kena mua kuenza nanku to. Yeye neamba ne, Au muanetu, au nyuma wa Nzambi udi ne muoyo. Tshia bushuwa, muena Kristo kena mua kuhenda nyuma muimpe to. Ngenza mpekatu ngudi uhenda nyuma muimpe, muena buhidia. Ngenza mpekatu, muena buhidia. Kudi bintu anu bibidi, anyi wewe udi muena kuitabuja anyi udi muena buhidia. Mpindieu, monayi aha nunku, bua kuenza kuni tutua tshishindayi ku tshiotshi etshi mpindieu. Mvua muhete tshikena kumona tshivua misangu yonso anu tshintatshisha. Kukadi bidimu kumvua ntangila tshiotshi atshi. Mvua ngamba ne, Ka, muntu yeye anu muhete nyuma muimpe diba adi ne hashishe mutua tshimpimpi, mufuanyine kujimina kashidi. Ntshivuaku mua kuenza ne tshikuabu etshi tshiumvuike tshia meji hamue natshi to. Meme kuamba ne, Kadi mbua tshinyi Bible muamba ne, Eu udi uteleja meyi anyi ne witabuja yeye udi muntuma udi ne muoyo wa tshiendelele, wa tshiendelele, ne yeye kakuhitshila ku tshilumbuluidi to, kadi mumuke ku lufu muye ku muoyo. Bonso badi Tatu mumpeshe nebalue kundi, nansha umue wa kudibu ki mujimine to. Meme nemubishe ku lufu ku matuku a ndekelu. Muntu nansha umue kena mua kubanyenga ku tshianza tshianyi. Atshi tshidi tshihetangana ne etshi bishi? Ntshivua ne mua kutshiumvuaku to. Kabienaku mua kuenzeka to bua aba bakavua bamana kukenkeshila. Mvua ndiambidila ne, kudi tshintu tshiampalamuka. Ntshiena ne mua kutshiumvua to. Ki meme kuya kukadisangisha kakese ka bena mpente. Kukadi bidimu. Ki nkushala muntu nansha umue mu ekeleziya emu to ngela meji dilolo edi, udi muvuluka. Kukadi bidimu. Etshi tshivua mena nlua ha tshikondo tshivua tabernakle muibakibua. Amba anu ne, ntshifuanyine kuikala muanetu Graham udi hanyima hawawa, anyi muntu kampanda. Tshiena mumanye to. Nukavuhu anyi to, nuenu bana betu. Muanetu Mahoney ngela meji uvuahu. Eyowa. Habuhi menemene ne meme kuselangana. Diha adi dikuata mudimu, mvua ntshina se bavua bangambila ne mbia diabulu. Ntshivua mumanye to, too ne hakalua muanjelu wa Mukalenga kungambila. Meme kuya ku Mishawaka ne kusomba mu disangisha adi. Kadi katshia ntshivua ku muanji kumvua mbila ne miadi ne ditumbisha dia Nzambi bungi naka to. Meme kudiambidila ne, Muanetu, etshi si ndiulusu. Ne, kaa, mushindu uvuabu baya muulu balukila-se! Biakakengela bua kuenzelabu disangisha adi mu Nord, bua muvuaku ditahulujangana dia makoba. Bafike ne batoke bavua badisanga, bena PA ba W ne bena PA ba JC bavua bushuwa badisanga ne balua bena Pentecote Unie. Kadi ditabuluja kayi divuabu benza ku tabernakle wa Muanetu Rowe ku Mishawaka kua Kasue? Nenku meme, nsongalume wa tshitenda wa uzuka bua kumanya, musombele mu nkuasa wa hanyima, mvua mbandila bionso ebi. Katshia ntshivuaku muanji kumona bintu abi kumpala to. Kuvua muntu musombele luaha, ntshituku muanji kulonda bualu ebu kuonso eku bantu bituilangana to. Kuvua muntu musombe ku luseka ne muntu ku lukuabu luseke, ne umue uvua wakula mu miakulu ne mukuabu uyandamuna. Nenku bavua bamba bintu bishilashilangane bivua ne tshia kuenzeka. Pashishe eu nunku wakula mu miakulu ne wawonaka wandamuna, meme kudiambidila ne, Ekelekele, biebi mbilenga be! Meme kudiambidila ne, Butumbi kayi! Babasi badi ne tshia kuikala banjelu batuluka hanu aha mu muenekelu wa bantu. Eh, mvua anu ne ndola umue ne meyi 55 bua kualukila kumbelu, ne mvua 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 mua kuheta anu ntanki umue wa kasolonyi. Meme kuya kalala mu budimi bua matala bufuku abu. Ndi mulonde tshituha tshia bualu ebu mu mukanda, kadi ki mbonso to, bualu ntshivua musue kubataha ku muoyi to. Ki hananku dilolo adi kuambabu ne, Bayishi bonso luayi ku tshibumba tshia ku tshiambilu eku. Mvua ha tshibumba tshia ku tshiambilu ahu, mvua muambi wa muana ku bonso muaba awu diba adi. Hananku hakatshiabu mu dinda, kundombabu bua meme kuya kayisha. Meme kusokoma. Nudi bamanye se, muntu wa bafika ahu kuambeyi ne, Nyeye eu. Nudi bavuluka bualu bulonda abu. Hakangelayi hatoke hamvua musombe muaba awu. Ki hanyima ha meme mumane kuyisha dituku adi, ngenda ngendakana, meme kudiambidila ne, Ngikalaku mua kuheta bantu babidi abu sue. Bobu mbavua balombola disangisha. Umue uvua ujuka ushala kuisu kutoka too, uvua wakula mu miakulu. Mukuabu uvua uyandamuna ne ufila meyi ne, Emu mudi Mukalenga wamba, kudi muntu kampanda muaba eu dina dienda nkampanda, bivua bikengela bua kuenza etshi kampanda ne tshikansanga. Muanetu, tshivua bulelela se, ne mukuabu au uvua ujuka ne wakula mu miakulu ne uvua uyandamuna. Meme kudiambidila ne, Ka, ekelekele, ebi si mbilenga be! Pananku dituku adi, meme kuela meji, meme kuhatuka kuya kasambila, kudiambidila ne, Mukalenge, ngenzela kuatshi tshiakabidi. Ntshivua mumanye ne ntshia dibikila bishi tshinatshi to, bingane kumona se, meme kuhatuka kuya kasambila ne kulomba Mukalenge bua kunkuatshisha. Meme kuya ku mfundu kua tshitanda atshi ne kuenzekabi ne ntuilangana ne umue wa kudibu. Mpindieu Mukalenge utu mumpeshe mushindu wa kumanya bintu. Meme kumulabula ku tshianza kuamba ne, Wetu awu! Yeye ne, Wetu awu! Dieba nganyi? Meme ne, Branham. Kaa, muakambeyi, nsongalume wa tshitenda wayishi mu dinda emu awu uvua ngwewa. Meme ne, Eyowa, Mukalenge. Hantshivua ngenza nende muyiki ahu, meme kubakula nyuma wende. Ne yeye muine uvua muena Kristo mulelela, muena Kristo wa mukezuke eu muanetu. Ndi nuambila ne, uvua muena kuitabuja. Meme kudiambidila ne, Kaa, ebi si mbilenga be. Ne bu diba dijima nanku kumukila ahu, muaba ahu habuhi ne kashinyi, kavua katangilangana ne kashinyi kanene menemene, kavua hanyima haku ahu hafunda ne, Yesu nkayenda, ki mukuabu muntu awu nyeye umuimanahu. Ki meme kuyahu ne kuamba ne, Wetu awu Mukalenge. Yeye ne, Wetu awu. Yeye ne, Wewe udi muanetu Branham wakula mu dinda emu awu. Meme ne, Eyowa si Mukalenge, meme. Meme ne, Tuamba ne, maha manene a Nzambi adi akuata mudimu nuenu bana betu babidi awu adi ansankisha be. Yeye ne, Tuasakidila Mukalenge Branham. Ki meme kubanga kumvua nyuma wende, tshikena kumona kuluatshi, ne nkadiku muakule ne muena lubombo, kadi ki umue wa kudibu wawa. Mukajende uvua mukaji wa nsuki mifiike, uvua musombe ne mukaji wa nsuki mitokoloka, mulela nende bana babidi. Yeye kavuaku muena Kristo mu kantu nansha kamue to. Diba adi meme ne, Ndi mukadiele mubinganyise. Hansi ngela meji ne umvua munkatshi mua banjelu, kadi mpindieu si ndi tshiakukala munkatshi mua bademon. Kudi tshintu tshienzeka. Mukuabu si nyeye uvua aha, muena Kristo mushuwashuwala. Ne nyuma umue umue uvua utulukila eu muntu au, nguvua utulukila eu muntu. Meme ne, mpindieu si ndi mu tshibuejakaji tshia menemene. Ki meme kuhanga tshia dienza se, meme kudila nsengelele Mukalenga. Ntshivua ne tshimvua mua kuitaba to. Bakavua pabuipi ne kumfikisha ku kunkonka ne nkavua kumuheta nyuma muimpe. Mulumi eu unkonka se, ki meme kuamba ne, To, Mukalenge. Ke mu mushindu udi nuenu bamuhete emu to. Ke ne katshia ukadi muakule mu miakulu anyi? Meme ne to mukalenge. Ke ne nanku kuena mumuhete to. Ki meme ne pamuaha udi mubinga si muanetu wanyi. Pamuaha ntshiena mumuhete to. Bualu ntshiena ne tshindi nuenu natshi atshi to. Ke hanyima ha katantshi, meme kudiumvua ne disanka mumvua ntshiyi natshi to. Ke hashishe meme kutangila atshi ne kumona muvua tshitshikwata mudimu. Hananku dinga dituku mvua muye kasambila kuntu eku. Nkadi ntanta mule. Ndi nuambila ne mbua tshinyi muine mvua nsambidila au uvua Roy Davis. Nenku mvua muye kasambila kuntu eku bualu yeye uvua mumbikile mundi muntu wa benzeja malu ne mvua ndomba bua Nzambi amufuile luse bua bualu abu. Ne yeye uvua ne nzubu wa biamu bia difunda mikanda kuntu aku, mufunde tshibejibeji. Ke nzubu wa biamu bia difunda mikanda au kukuataye mudilu ne kuoshikayi kubutuka. Malolo abidi hanyima ha tshiotshi atshi, pavuabu munkatshi mua kukuata mu mudimu. Nenku mvua muimane hanyima ahu mu nyongolo wa kale hanyima ha Greens Mill ahu, meme kuhatuka kuyamu. Nenku mvua munkatshi mua kusambila. Nkavua muntu wa matuku abidi. Meme kuteka Bible wanyi ha tshituha tshia mutshi tshia kale muaba au. Mvua muhaleja muanetu Wood abidi aa, kutekahu Bible wanyi au. Meme kusomba tshibelu eku tshibelu eku ha tshituha tshia mutshi atshi, kilu hehele kutuutalu. Meme kudiambidila ne, Ngenji ntantamula be mu nyongolo momua, nganji mbalaku ndambu. Meme kuambula Bible au ne kubanga kubala. Ne ha nshapita eu mpavuayi mubululukila. Meme kubanga kubala, meme kubanga kudikonka diba adi. Nwamonu anyi? Bualu kabiena mua kuenzekaku to bua aba bakavua bamana kukenkeshila musangu kampanda bavuijibue babanyanganyi ba Nyuma Muimpe, balabule diyi dimpe dia Nzambi ne tshikondo tshitshilualua, bobu badishinda bua kudialujilulabu bobu bine ku kanyinganyinga pa kumona ne badi bahohela tshiakabidi buabu bobu Muana wa Nzambi ku nkuruse ne bamufuishe bundu bua hatoke. Meme kudiambidila ne, Mufundu au ngowu au. Kadi tshintu kampanda tshivua tshingimana ha muoyo. Diba adi meme kubanga kudiambidila ne, Ski muaba uvuaye muambe eu ku tshibangidilu ne, katuyi tuteka bishimikidi bifua bia kanyinganyinga ku tshibangidilu, katuyi tuteka bishimikidi bia kanyinganyinga. Ne ahu udi wamba ne, badialujulule bobu bine ku kanyinganyinga, kadi tuyayi kumpala too ne ku buhuangana, tushiye bintu ebi hanyima. Hashishe meme kubanga kubala, hashishe meme kubala mvense uvua ulonda. Bualu buloba budi bunua mvula utulokahu misangu ya bungi abu ne butoluesha bisekiseki bua aba badibu babuakajila, budi buheta mabenesha a kudi Nzambi. Kadi ebu budi butoluesha meba ne mingonga mbubengibua ne budi habuihi ne kuedibua mulawu, bobu budi ku ndekelu ne tshiakuoshibua. Nenku hangakabala atshi, tshintu kampanda kunyukushatshi. Ki meme kudiambidila ne, Mukalenga, atshi ki ntshitangila Roy Davis to. Udi mufwanyine kuenza nanku bua tshinyi? Meme kubanga kubulula dikuabu dibeji. Bivua bikengela ngalukilaku tshiakabidi ne, Kabiena mua kuenzekaku to bua aba bakaadi musangu kampanda bamane kukenkeshila. Meme kutshibalulula's. Diba adi meme kudiambidila ne, Mukalenga, etshi ntshinyi? Udi musue kuamba tshinyi, Mukalenga? Ki meme kukudimuka e kualukila mu nyongolo wanyi amu bua kusambila bua tshiotshi atshi. Hangenji nanku, meme kumona buloba bunyunguluka, ne buvua busekuna buonso, bilenga bia dikema, buloba bujima abu. Ki meme kumona muntu muvuale bilamba bitoke, wenda unyunguluka, muikale ne mufuku mu tshianza. Uvua umiamina mamiinu havuaye wenda unyunguluka ahu. Uvua wenda unyunguluka, wenda ulonda mfudilu wa buloba. Nenku, muenza anu ujikija dinyunguluka adi, ki mulumiana kampanda kulua muvuale bilamba bifika fitutuu. Muntu wa mmuenekelu wa budimu udifinda mushindu eu ukenzakana ne uvua ne diminu kampanda ne uvua wenda ukuha tshintu kampanda hanyima hatshi pavuaye wenda unyunguluka bulaba ahu ubandila bantu bonso ne wenda ukuha. Meme mvua muimane ntangila tshikena kumona atshi. Hanyima ha yeye mumane kuya, buloba kunyungulukabu, ne kuvua bia hamadimi binene binene menemene, ne bivua bia ble, nenku kuvua bisosa bibi, mpohu ne bikuabu mu ble amu. Kulua kumunanga Nenku, kaa, mushindu muine uvua ble mukese awu mulembeleje mutu wende mukese awu, muikale ne nyota ya mayi. Mpohu mukese awu uvua ne mutu mulembeleja ne uvua ne nyota ya mayi. Bantu bonso bavua basambila bua mvula. Ki hanyima ha tshikondo kulua divuba dinene ne kumiamina dianu mayi ha buloba bujima. Ki mpohu mukese awu kutuhikayi, kubangayi kuela mbila ne, Butumbi kudi Nzambi, aleluya, Mukelenge atumba. Nenku ble mukese awu kutuhikayi, kubangayi kuela mbila ne, Butumbi kudi Nzambi, Mukelenge atumba. Ki hashishe mufundu wa kunduilawu udi usanganyibua mu mukanda wa Matayi nshapita muitanu ku mvenso 45 awu. Nenku telejayi tshidi Yesu muamba mu Matayi 5 ku 45. Nenku telejayi ne ntema yonso mpindieu hatudi tubala aha. Matayi nshapita muitanu ku mvenso 45 wa 46. Wa 44 bua kubangilaku. Kadi meme ndi nnuambila ne, nunanga bena lukuna benu, nubenesha aba badi banuela milawu, nuenzela aba badi banukina bimpe, ne nusambidila aba badi banuhetula ne badi banukengesha, bua nuenu numone mua kuikala kubikidibua, nuenu numone mua kuikala bana ba Tatu wenu udi mu diulu, bualu yeye utu ubandisha diba diende ha babi ne ha bimpe, ne utu utuma mvula ha bakane ne babi. Hananku nudi numona se, mvula umue mudi utoluesha ble awu, mudi utoluesha mpohu. Nenku kidi badi meme kumona tshimfuanyi atshi. Siki mujikudi webe wa musunyenye yawu udi anu mu ekeleziya awu. Kadi mamuma enda, yeye mufwanyine kuela mbila, kutuhika, kuja maja, kuakula mu miakulu, kadi mamuma enda, yeye mpohu, ne ki mukuabu nyeye awu muikale ne nyuma umue umue awu. Nyuma Muimpe udi mua kutuluka buludi mu musumba wa bantu, ne muena lubombo udi mua kuela mbila ku Nyuma Muimpe, anu mushindu umue umue udi mpohu mua kuikala ne muoyi ku mvula udi mutumibue awu. Ki tshidi Paulo wamba kaba aka ntshiotshi atshi. Kadi kabiena mua kuenzekaku bua mpohu kuluayi ble anyi ble ulua mpohu to. Nuatshiumvua anyi? Bualu kabiena mua kuenzekaku to bua aba bakavua musangu kampanda bamane kukenkeshila ne bakadi babanyanganyi ba diha dia Nyuma Muimpe ne balabule diyi dimpe dia Nzambi ne bukole bua tshikondo tshitshilualua, bua badishinde bua kudialujilulabo bobo bine tshiakabidi. Teleja tshidi muamba. Bualu mvula ulua misangu ya bungi ha buloba bua kubumiamina mayi ne kubuakaja hanuaha ne kubulongolola, kadi bidi bikala meba ne mingonga bidi ha buihi ne kubengibua. Mpindieu ki bua tshinyi tushiye malu a ku tshibangidilu a malongesha a Kristo, tuyayi too ne ku buhuangana, katuyi tshiakabidi tuteke bishimikidi bia kanyinganyinga ne midimu mifua kudi Nzambi ne ditabuja ne bikuabu, ne malongesha a mabatiza, ditentekelangana dia bianza ne bikuabu. Nuamonus, muena kuitabuja wa musunya wa mu matuku au, anu mudi bilele wemu musue kuikala kuamba ne, eh, ndi wa mu ekeleziya, nkadi mumane kunyingalala, mvua mvua mujuka muenze dijikula, nkadi mubatijibua. Nuamonus, badi beyemena malongolola a musunya au. Kadi bidi bienza tshinyi? Bidi bituala mpohu. Buhuangana budi buenza tshinyi? Mble. Ble ndiyi dia Nzambi. Udi ukuata nende mudimu bu diyi diende. Udi dimiinu diende, udi uvulangana. Mbilondeshile ku dimiinu didi dimiaminyibua mu muoyo webe. Wewe ule mu ekeleziya anu bualu udi utshina bua kuya mu iferno. Wewe ukashala wa mu ekeleziya kampanda bualu kuena musue, kuena musue kuya mu iferno. Wewe utshidi anu mpohu. Wewe, wewe ukashala wa mu ekeleziya anu bua kuikala mumanyika. Wewe utshidi anu mpohu. Wewe muenze bintu bionso bia muenekelu wa kuisu kuisu bidi bikengela kuenza ebi, ne ki bionso biudi heba muenze, wewe utshidi anu mpohu. Kadi muena Kristo mulelela ne mushuwashuwala udi ukolesha mutangile ku buhuangana too ne mudi malu a ha buloba afua, ne wewe ulua tshifukibua tshihiatshihia mu Kristo Yesu. Diba adi kabiena mua kuenzekaku to bua muntu au kudishindayi. Ke tshidi Bible muamba. Nudi numona mudi atshi kumbalangana ne mifundu mikuabu anyi? Nudi numona mudiwu utshiteka muaba au mene ha kaba katshi amu anyi? Mmunyi mudiwu mua kuamba aha ne, muntu ukadi musungidibue kena mua kujiminaku to, kadi kulua aha kuamba ne, kadi wewe mujimina anyi muhenda Nzambi, kabiena mua kuenzekaku? Bushuwa, hawikala muhendi wa Nzambi kuena muena Kristo to. Muntu nansha umue wakula ku nyuma wa Nzambi kena ubikila Yesu ne muedibue mulawu to. Yona Munsantu inayi anyi Yona wa kumpala inayi. Muntu nansha umue wakula ku nyuma wa Kristo kena ubikila Yesu ne muedibue mulawu to. Nyuma yonso wa Nzambi udi mu ekeleziya wa bena Kristo udi witabangana ku meyi ne bionso bidi Nzambi muamba. Tudi tubala aha ne, Yeye wakatahibua mputa bua kushiha kuetu kua mikenji, ku mibundabunda yende tudi bondohibua. Meji a kale a musunya adi amba ne, Matuku a bishima akadi mahita, meme ndi Docteur Jones. Nuamonu anyi? Tshintu hatshi ne ndiondoha dia kudi Nzambi katshiena to. Tshintu hatshi ne ntendelelu wa mu ndondo wa muoyo katshiena to. Nuenu sunudiana musumbu wa bantu babinduluka, nudi nusalukangana naka. Nuamonu, ki tshionso tshidiku. Kakuena bua nsongo to. Tuetu tudi ba presbyterien, tudi ba lutherien, anyi ni ntshinyi tshionso tshidiku. Tudi bamanye hatudi bimanyina. Kadi ntshinyi tshidi Nyuma wa Nzambi wamba? Yezu Kilisto, umue umue au kaba aka. Amen. Mudi Nyuma wa Nzambi wamba. Yeye udi witabangana ne diyi lukasa. Eyo, Mukalenge, udi muaba au mene. Tudi bumvue tshindi njinga kuamba atshi mpindieu anyi? Malongolola a musunya adi atuala lufu, mudi Paulo muamba. Kadi muaba udi muoyo mulua, buhuangane ebu. Eu udi uteleja meyi anyi, witabuja yeye udi muntuma, udi ne muoyo wa kashidi, ne kadiakuhitshila ku dihila to, kadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Meme nimuheshe muoyo wa kashidi, mubishe ku lufu mu matuku a ndekelu. Bonso badi Tatu mumpeshe nebalue kundi, nansha umue wa kudibu ki mujimina to, kena mua kujimina to. Hananku tshidi tshitshienza, tshidi tshitshienza ntshietshi, bantu badi bela meji ne atshi tshidi tshiheshangana kalengu. Muanetu, kuena ukuatshila Nzambi mudimu nyoka mukuimanyina mubihisha kuisu nansha. Nzambi ki ngumue wa ku bantu badi ne mfimbu wa nyoka mufiike aba ukutuma eku ne eku to. Yeye n'Tatu udi dinanga. Nzambi udi dinanga. Ne Bible muamba mu Yona Munsantu ne, Eu udi unanga ngua kua Nzambi. Wewe udi unanga Nzambi. Ntshiena mufuane kuikala nanku to. Bu meme mua kuya, kuya kanua maala dilolo edi, ntshituku muanji kunua maala to katshia bandela. Kadi bu meme mua kuya kanua maala, ntshiena mufuane kuikala ne buowa bua kuedibua mfimbu to. Ki ngatshi tshindi mbengela kuya, kuya ntshiyi nya kanua to. Tshindi ntshiyi nnuina mbualu ndi mumunange, yeye mmunnange. Ki ntshienzedi tshia mikenji nansha, ki ntshintu tshidi tshikengela ne anu meme muenze to. Mbualu yeye ukadi mumane kuenza tshintu kampanda buanyi meme, ne meme ndi mumunange bua bualu abu. Bualu mbuabu-se. Pa nanku, muikale ne nyuma au munda amu, utu mulayibue ne, Meme nemuheshe muoyo wa kashidi, ne yeye kakubutukaku to. Mushimanyi muamba bulelela, mmuamba bulelela. Pananku, nudi numona mudi etshi tshiumvuija anyi? Dibenga kuenzeka didi bua muntu udishinda panyima ha mumane kuheta ngasa. Kena mua kudishindaku to. Udi mua kudishinda tshia bushuwa, kadi kayi walukila ku bia kanyinganyinga, walukila ku dienza tshiakabidi dia bienzedi bia kale abi to. Pa nanku, nuenu bonso badi batuta misesu numuka ku ditabulusha ne ku dikuabu, ku muaba ne hashishe kuyi ku mukuabu abu, kanuena ayi kunumona ne kanuena bimanyika, kanuyi bashindamija kaba kamue anyi? Mpindiewu, bushuwa ne, wewe udi wamba ne, Muanetu Branham, ntshiena mumanye ne, mbushuwa ne Nzambi ki mufwanyine kumpesha mudimu wa bwambi udi mumpeshe ewu, kadi kundekela nshala mu dihanga nansha. Ne budi kawuvua mujadika kudi Mifundu to, diba adi ntshifwanyine kuikala dihanga. Kadi Mifundu si nyeyi bwa kutshitua nyama ku mikolo. Katshia ekeleziya katuku muanji kuhangila kaba to. Bantu badi baya bakadivuija ba mu ekeleziya, bakokangana, baluangana mvita, babinduluka ne bikuabu bionso, ne bikale ne nsombelu wa musunyi mu mushindu kana wonso ne, Ka, eyo, meme si ndi muena Kilisto. Mvua mumvue dijikula lelu eu dia inabanza mutekete uvua ungambila ne bayende uvua wenda masandi ne muntu mulume kampanda, mubajikijilejikijile mu muaba ne mu muaba. Kadi mukaji au wamba ne, Ndi nkuambila ne, meme ndi muena Kilisto. Mm-hmm. Tangilayi anu Jimmy Osborne eu. Muaba eu uyisha mu dia lumingu mu dinda, tshibi mu mijiki ya dizunzuka bidundadunda ne bionso abi mu lumingu lujima. Tangilayi Elvis Presley, mukuabu Yudasa mpongoloki wa mu tshidimu tshia 1646, uye ukashala wa mu Assemblee de Dieu, muena mpenta, wakula mu miakulu bua nyuma muimpe. Kadi mutume misuke mu muaba wa dikengeshibua kutamba nganda yonso ya malaka ikadiku munda mua bidimu 50 bishale ebi eyi. Munyangakaje meji a bansonga ba bitenda ha buloba bujima. Mu mushindu wa nsonkeji ya bitenda ifika ku dikohola tulutulu tuabu tua muinshi batuimansha ha tshibumba ahu bua yeye kuela ihu tshiala bia tshihanshi menemene mu mushindu wa kabayiku mua kusua kumuleja ku television to kumukela mu tshifuka to ne kuinshi mushindu udi wenda mubidisa nyuma muimpe diakula dia mu miakulu nani ntshileji ka muanetu bu nyuma muimpe muikalahu kavua mufanyine kuenza malu mushindu wawa to nuenu sudi bamanye kutamba bia abi nansha kakese nzambi munanga disukudibua ne bukezuka ne tshijila ntshiena ngenza malu a disukudibua ne bukezuka ne tshijila bua kudivuija muena kilisto to kadi kilisto munda muanyi ngudi ne nsombelu wa biobi abi ne meme ndi mumunanga ne meme muenza tshintu kampanda tshibi tshidi tshimpisha anu muaba awu ningamba ne nzambi mfuila ku lusa dituku dionso bikengela ngikala ndomba lusa dituku dionso ne weheba ki tshiutu ne tshia kuenza ntshia bushuwa ne ntshiutu ne tshia kuenza Kadi mpindieu wewe muikala wewe muikala wa musunyi udi ushadila anu hanyima wamba ne a eh, mbimpe se meme si ndi wa mu ekeleziya nwamonu anyi nenku diba adi paudi uhenda nzambi ahu mpaudi kuyi ne ditabuja diakaheshibua bansantu musangu umue tshiendelele diba adi udi welulule tshiotshi atshi ne utshibikila ne nyuma mubi wamba ne musumba wa bansantu bobunguluki ba mu malaba diba adi udi uditahulula nkayebe hankatshi ha ngasa ne tshilumbuluidi Diba adi buebe mbutuka kashidi. Yesu wakamba ne, Diyi dibi dimuehele ditshiamba kadiakufuidibua ku luse to mu tshikondo etshi anyi mu tshikondo tshitshilualua. Kadi muena Kilisto mulela kudi Nyuma kena mua kuakula bibi bua tshiotshi atshi to, bualu katshiena mua kuenza nanku to. Tshidi tshitabangana natshi ntshia bushuwa. Ki bua tshinyi bantu batu bateta kungambila ne, dikunji dia kahia diadia didi dimueneka kaba aka munkatshi muetu adi. Batu bateta kuamba ne, atshi tshivua ndiabulu, ne tshivua ne bualu bufuikakaja tshianana, bionso ebi. Kadi tshiamu tshia foto si ntshijadike ne katshivua atshi. Ne bienzedi bidi bisanganyibua anu mu Bible menemene, dikunji dia kahia dimue dimue diakatuilangana ne Paulo mu njila wa ku Damaseke adi. Bintu bionso bidiye muenze kuntu kuaka ebi, si nyewu bienza mushindu anu umue umue au menemene ku Bible. Nkristo Muana wa Nzambi. Nenku patudi tuledibua tshiakabidi, tudi ne muoyo wa kashidi ne katuenaku mua kubutuka nansha. Ki mbifwanyine kukwenzeka to bua muntu kudishindayi. Aci ncidi Bible mwamba. Mpindyewu teleejaayi. Tangilaayi cidi Polu wamba. Nimbala bidi bishaala bwa kumona ne cyoci aci kacyena cyumvwika cijalama. Mpindyewu twanjaayi kutungunuka katanci kakese hatuhu. Mvenso mwanda-mukulu. Kadi ebu budi butolwesha meba ne mingonga mbubengiibwa ne budi habuhi ne kwedibwa mulawu. Bobu budi ndekelu ne cya kwoshibwa. Ki muena buhidie nyeye awu. Mpindieu tangilayi Paulo. Kadi bananga, mpindieu udi uteta kuamba bua aba badi bateta kualukila muinshi mua mikenji. Nudi bamanye se, bateta bua kuenza bienzedi bionso bia mikenji abi, kadi abu mbeji ba mishinga ne muabu muonso, badi ne mabatiza ne ditentekelangana dia bianza ne bintu bionso ebi. Kadi bananga, tudi batuishibue bua bintu bitamba buimpe bua bualu buenu. Ki bualu mbuobu abu se, mutelejayaku mpindieu. Ne bintu bidi bienda hamue ne luhandu, nansha mudibi ne nansha mudibi ne ku etshi tudi tuakula mushindu eu. Bualu Nzambi ki muhanga kuikala muakane bua kuhayi muoyo bienzedi bienu ne midimu mikole ya dinanga to, inudi baleje bua dina diende mu mushindu wa ne nuenu nudi bakuatshila bansantu mudimu ne munutshidi nubakuatshila. Nudi numona tshidiyi wamba atshi anyi? Kena wamba bua bena Kristo badi badishinda kabiyiku mua kuenzeka bua kualukilabu to. Udi wamba bua bena kuitabuja ba musunya badi ne muenekelu wa kuisukuisu wa dilongolola. Kadi mudi muamba buenu nuenu badi baledibua tshiakabidi, nuenu badi bena Kristo bananga, tudi batuishibue bua bintu bitamba buimpe bua bualu buenu. Kanuena nuamba bintu abi to. Kanuena ne nsombelu wa mushindu au to. Nudi bakubibua hamue ne Kristo. Tshidi muamba hashishe kabaka ntshinyi? Mpindieu tuyayaku ku Ebelu dikumi kutuvua mu dinda aku tshiakabidi. Mpindieu tubululayi kaba aka tshiakabidi mu Efeso inayi ku makumi asatu. Nenku tuangatayi etshi katantshi kakese tshianana ne tutangilayi tshidi etshi tshiamba bua kutua tshiotshi etshi nyama ku mikolo, bua kuenza ne mufundu uhetangana ne mufundu. Efeso inayi, monayibi, Efeso inayi ku makumi asatu, tubalayaku bua tumone tshidi tshitshiamba. Telejayi. Kanubungamiji nyuma muimpe wa Nzambi. Tudi tubatijibua bishi mu mubidi awu? Nyuma umue. Kanubungamiji nyuma muimpe wa Nzambi unudi batuibue nende tshitampi too ne ku dituku dia dihikudibua dienu. Mmuomu anyi? Udi mutuibue tshitampi mu mubidi wa Kristo ku dibatiza dia nyuma muimpe, ki nkumukile ku ditabuluja to ne ku dikuabu to, kadi ntoo ne ku dituku dia dihikudibua dia mubidi. Ki tshiudi ntshiotshi atshi. Pa nanku, kakuenaku mushindu wa wewe kujimina to. Udi umvua buowa. Nenku ki bua tshinyi buowa, buowa, ditshina didi dienda hamue ne mpata. Dinanga didi dienda hamue ne ditabuja. Meme ntu munanga Tatu wanyi. Ntshiena nende buowa to, bualu ndi mumunanga. Ki mufuanyine kungenzela bibi to, yeye neangenzele bimpe. Meme nende buowa ne, ka, tshiena mumanye ni watshienza anyi to. Nuamonu anyi? Kadi meme mumunanga ne, Eyowa Tatu, ndi mukunanga, ne ndi mumanye ne wewe udi, wewe udi Tatu wanyi, ne udi munnanga. Ne ntshiena ne buowa bua ne nkueyi kuwalua kubenga kushala mulamate ku diyi diebe to. Mulayi webe kundi. Mushindu au ki udi nyuma wa Nzambi wenza. Kadi, ka, ngikalaku muenze tshikampanda, ngikalaku muenze tshikansanga. Nuamonu's? Wewe kadi uye ku luseke lua bena ne mikenji au tshiakabidi. Kudidingi kuwaye ku luseke lua bena ne mikenji to. Nduseke lubi. Luseke luimpe ndudi nalu bualu mudimu mumane kujikija. Kilisto wakafua ne mpekatu wakashebeyibua hakafueyahu. Nenku ikalabi ne Nzambi uvua mukulongoluele muoyo wa tshiendelele. Bonso badi Tatu mumpeshe nebalue kundi. Bualu mbuabu, kuena mua kujimina nansha, udi mukubibua kashidi. Bualu ku nyuma umue nkutudi bonso babatijibue mu mubidi umue, ne ku mulambu umue yeye wakatuhuangaja bua kashidi. Ke bualu mbuabu, kakuena mushindu wa tuetu kujimija to. Menemene. Mpindieu, katshiena kutshienza ne udi umvua bimpe anyi? Mpindieu, udi umanya munyi ne udi muena Kristo? Mpadi nyuma webe ufila bujadiki hamue ne nyuma wende, hadi dinanga dia Nzambi munda mua muoyo webe, haudi ne dinanga, disanka, ditalala, muoyo mule, musangelu, lutulu, buimpe, buhola, mpaudi mamuma a nyuma alonda nsombelu webe. Ke ne bualu udi mua kujamaja mu nyuma ka mu tshiona tshia buena lelu etshi to, wela mbila ya disanka milondangana ne tshisanji tshia piano mu kuja kua maja a mu nyuma a bungi tshianana kaba aka to. Bintu abi bianu bilenga, kadi mbiangate tshintu tshionso mu kabujima bikatshishiye ku luseke lua bena nenu mikenji. Nuamonus ne ki bua tshinyi mbashile nyuma wa Nzambi anu momua. Ki bua tshinyi habangi Nzambi kudimuenesha bambi ne lukutukutu. Tuetu katuena basue kuikala ne bualu ne atshi to. Ki mbamanye Nzambi to. Katshia bobu kabatu banji kutshimona to. Kabena mua kutshiumvua to, bualu mudi muoyo mushilangane munda amu. Ki mmumanye to. Mpohu ki mmumanye tshidi ble munkatshi mua kuenza to. Yeye udi ne muoyo mushilangane. Mushindu au ngudibi ne muena Kristo bua muena kuitabuja wa musunya, mulaki wa mukana udi uhatuka ukajikula ne ka eyewa simeme ndi muena Kristo ne tshifuanka tshinene ku mishiku muenze bu ngombo wa mu Texas mutula nsengu. Mukaji muvuala kahutulu kenda wamba ne ka eyewa sindi tshidimba tshia ekeleziya bushuwa sike tshindi. Mamuma ebe si adi ajadika ne wewe udi anu wa musunya wetu eu. Smomu ntshia bushuwa ne mudibi kudi tshintu anyi tshimuhele tshia kuamba ha bualu abu anyi ndishadila dia mu bieledi bia meji anyi nyuma wa dialakana mukuikila. Ntshia bushuwa wewe usua kuenza malu bu ba ha buloba. Bible muamba ne wewe unanga malu a ha buloba anyi bintu bia ha buloba, dinanga dia Nzambi kadiena nansha mene munda muebe to. Hananku siki bualu abu. Mpindieu wewe udi wamba ne ka Bible si muamba diba adi meme sindi ne tshia kuenza nanku to. Atshi ki ntshiotshi to. Shala kaba aka to ne hikala Kristo mukuenzele tshintu kampanda tshidi tshiumushabi mu wewe. Diba adi udi muledibue ku nyuma wa Nzambi. Ki ntshiudi wewe wenza to, ntshikadi yeye mukuenzela atshi. To ne hawaheta dinanga dia ne ukadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Nenku diba adi tangila nsombelu webe ni udi ni udi uhetangana. Ki ni mbualu udi uteta bua kuenzeja nsombelu webe to, kadi mbualu Nzambi udi ukubueja mu bukokeshi bua nyuma wende. Ki nguwe udi udilombola mu njila wa Nzambi to, Nzambi ngudi ukulombola mu njila wende yeye muine. Udi ulombola ki nguewe to, kadi Nzambi ngudi ulombola. Mpindieu tangilayi etshi. Mpindieu hatukadi anu tuenda tuhueka batangile ku ndekelu aha, mvese wa 11. Ne tudi tujinga bua yonso wa kunudi aleje tshia bushuwa lukunukunu lumue lumue alu too ne ku dituishibua dia ditekemena adi too ne ku ndekelu. Bua kanuikadi mua kuikala bena lulengu to, kadi balondi ba aba badi ku ditabuja ne lutulu bahiana mulayi. Mpindieu, anu kadiyi kakuabu kamue ka kushala batabalela kaba aka. Bualu Nzambi hakafilaye mulayi kudi Abrahama, bu muvuaye kayi mua kuditshihila ku kampanda nansha umue mutamba bunene to, yeye wakaditshihila ku yeye muine, wamba ne, Mbushuwa ne mukubenesha meme ninkubenesha, ne kuvudija meme ninkuvudija. Nzambi hakatulanganaye ne Abrahama. Mpindieu Abrahama wakaheta tshihungidi kayiku ne dikumbanyine to nansha dikese. Tshihungidi tshiakenjibua ne Abrahama kakuyi mpata to ngasa anu hayeya. Abrahama kavua muntu wa mutamba buimpe to, kavua muntu wa bena tshijila to, uvua ne muntu wetu wa hatuhu eu. Nenku Nzambi ku disungula wakasungula Abrahama bualu Nzambi wakamusungula, kabiyi ne bualu Abrahama uvua mutshisua, bualu Abrahama uvua muenze tshikampanda, bualu uvua muntu muimpe, bualu uvua ne dikumbanyina kampanda to. Kadi tshivua ndisungula dia Nzambi. Nzambi nguakangata Abrahama. Lelu eu mungambi ngela meji ne, tudi tusobola bayishi betu, tudi tuya eku ne eku tuamba ne, eh, umue wa kubala bimumuka, tuhetayi muntu udi mutamba buimpe mu tshitanda embua kuangata kaba kende, eh, mpasata mumuka, tujandulayi tuhetayi udi mutamba buimpe. Mingi misangu ki mbimpe to. Hakasobolabu muntu bua kuangata ikaba ka Yudasa, si bakaheta muntu vakayi ukengedibua, bakaheta muntu mukalanga, Matiyasa, mufundi munene, mumanyi wa dibala, tshienda ne mikanda wa mfumu, kuambabu ne, Nyangata ne muaba mu wowu. Balumiana, Yesu udi nimuenekela nu wa muntu wa bushuwa. Kadi ke tshivua disungula dia Nzambi nansha. Kuangataye muntu eu, kadi kakenzela ku Nzambi kantu nansha kamue to. Kadi Nzambi wakasungula kena Yuda kakese kakala ka tshiji tshikole, ka diulu dikonyangala kakalua muaba au ne kuisu kuonso eku ne, Meme nenye kuntu aku, ninkabakuata. Nzambi kuambaye ne, Ndi mmona tshintu kampanda mu yeye, ninkuata nende mudimu. Ki Nzambi kumueneka yenu tshianana kumpala kuende mu bukenke bunene abu kuntu aku. Ki yeye ne, Wewe udi nganyi Mukalenge? Yeye ne, Ndi Yesu. Mona se, mbikole bua wewe kukandamana. Udi unkengesha bua tshinyi? Mushindu au, ki Nzambi kuangataye muntu au ne kumuvuijaye umue wa ku bantu batamba bunene bakadi kubadiata ha buloba aha katshia anu ku Yesu Kristo kuaka. Atshi ntshivua disungula dia Nzambi. Lelu eu tuetu tudi tuteta kuenza disungula. Nuenu ma ekeleziya nudi nutuma muntu kampanda aha ne muntu kampanda aha, kadi kabiena ne tshia kuenjibua mushindu au to. Nzambi ngudi ulombola. Nzambi mu bionsu, ku bionsu, ku mutu kua bionsu. Ki ntshidi mukanda kampanda mutue tshiala wa ekeleziya kampanda au to. Tshidi Nzambi muamba ha bualu abu ki tshidi tshienza dishilangana. Monayi, Nzambi wakenzela Abrahama mulayi, kabiyi bia mushinga muenza to. Nenku mpindieu anji indilayi. Kabivua bikengela bua Abrahama kuikalaye muenze kantu nansha kamue to. Nzambi kuambaye ne, Meme ngukadi mumane kutshienza. Nzambi wakenzela Adama mulayi ne, Adama, wewe kuyi mulenga tshikampanda, newikale ne muoyo bua kashidi. Kadi dituku diwadiaku, dituku adi ki diwafua. Adama kuambaye ne, Ndi anu ndikonka ne bionso ebi ditshinyisa. Tuambe kutuamba eku, ye nunku mba ukatshidia ushintulula kakuyi dianyisha. Musangu wonso udi Nzambi wenza, udi muntu wenza tshiende tshihungidi ne Nzambi, anyi Nzambi wenza ne muntu, muntu ngutu unyanga luende luseke. Hananku kukengela bua Nzambi enze tshintu kampanda, bualu wakamona tshivua muntu. Nenku bobu bavua badianjile kulongolola, bavua basungula, ki kukengela bua Nzambi enze tshintu kampanda. Hananku Nzambi wakatuluka ne wakenza tshihungidi tshiende ne Abrahama, kabiyi bia mushinga muenza to. Bu ne kabivua bia kabiyi bia mushinga muenza to, nunku Abrahama mujimina nukina kuonso aku. Tangilayi mukadi musombe ku Gerar kuaka mutua tshimpinga, wamba mashimi, mufile mukajende kudi muntu mukuabu bua kusungila muoyo wende. Muntu kayi sue musomba muaba au ne mutua tshimpinga. Nzambi uvua muambila ne, kumuku muaba eu to, shala muaba eu. Tshiyola tshia nzala kumusakatshi bua kuhatukamu, kuyayi wenda ulalakana too ne ku muaba uvua mutamba kuhehela bua kuya. Tudi bamanye tshidi tshienzekela muntu hadiye wangata njila muhehele. Kuhatukayi wenda ulalakana mu muaba uvua mala matamba kuikala mahehela. Nenku hakakufikayi, Yesu wakambila mfumu au ne mukajende au uvua muanabu wa bakaji bua kusungila muoyo wende. Mpindieu si tshivua mashimi ne muntu kana yonso eu udi mufuanyine kufila mukajende kudi mukuabu muntu bua kusungila muoyo wende. Ki yeye au musomba muaba au mu kantente kakese mutua tshimpinga munkatshi mua kuamba mashimi. Tshina tshiambelu ha yeye yonso mukosolola ne mulayi ne bionso, kadi sivua anu muprofete wa Nzambi. Nenku ki Abimeleke au muaba au uvua muntu muimpe wa bena tshijila, bushuwa wenza masambila ende dilolo dionso. Kuetayi kaku mukaji au wa bidimu lukama mulue kuntu aku, mualukile ku bulenga bua kuisu ne ku bunsongakaji. Yeye ne, Siki nsongakaji umvua muinjila njila wawa, nanku nengikale anu ne tshia kumusela. Abrahama kuambaye ne, Udi mua kumuangata, muanetu wa bakaji. Mukaji henda ne. Mmuanetu wa balume hadiye ahu. Kikuyayi nende kuntu aku ne kuambilaye bakeji bua kumuoweshabu mayi, kumushiya kahelu ne kumuvuadika bilamba bilenga ne kumulongolola muenze bu muana wa mfumu. Ne kuenzaye masambila ende, kutololayi ha bulalu ne kutangijaye makasa mulu ne kuambaye ne, Malaba, meme sina ngenza dibaka ne nsongakaji mulenga wa Bena Ebelu wawa, muanabu wa bakaji ne nsongala mudi hambelu haha wawa. Kahaha, sina bikala bilenga be! Eyi mukalenga wa yaya, wewe sudi mumanye muntu mukunanga, eyi osu mukalenga, bilenga bia katshia. Kadi Nzambi kuambaye ne, Wewe sudia ne muntu mufue wetu eu. Mfuilayi ku lusa. Abra, monas, Abrahama musomba muaba au, ushima, mutue tshimpinga. Kadi ki muntu au nyeyawu, muntu wa meji matoke ne muakane ne mululama. Monas, muakambaye, Mukalenga, wewe sudi mumanye bululama bua muoyo wanyi. Yeye ki mungambile ne uvua muanabu wa bakaji anyi? Yeye ne, ndi mumanye bululama bua muoyo webe, ki bua tshinyi ndi nkuhangisha bua kungenzedi mpekatu to. Ntshia bushuwa, ndi mumanye bululama bua muoyo webe. Kadi bayende au muprofete wanyi. Aleluya! Ka atshi tshiotshi katshiyi ngasa to, ntshinyi? Muntu mutue tshimpingu, wamba mashimi, musomba hambelu haha, kadi udi anu muprofete wanyi. Angata mulambu nda kudi yaku ne aluje mukajende au. Bua tshianana wewe udi muntu mufua. Ntshiakuteleja kabidi masambila ebe to. Yeye akusambidila. Amen. Ki bualu mbuabusu. Muprofete wanyi au. Mpindieu wewe udi wamba ne, Ka, ndi njinga bua ngikalaku nansha Abrahama. Hikalabi ne tudi bafue mu Kilisto, tudi diminu dia Abrahama ne bahianyi bilondeshile mulayi. Tshia bushuwa, ke tshidi Bible muamba. Udiku basue kutshibala anyi? Mona se, Bible muamba ne, mulayi kauvua anu kudi Abrahama ne maminu enda nkayabu to. Bu mudi wewa, Abrahama uvua ne maminu a bungi. Tshia bushuwa, bana ba bungi. Ishamele uvua muanende. Yesu wakaheta bana muanda mutekete anyi muanda mukulu hanyima ha Sara mumane kufu, mubalele ne mukaji mukuabo, Ketula. Kadi tangilayi, diminu adi divua diminu dilaya, divua Izaka. Ne ku Izaka nkuakaluile Kilisto, ku Kilisto tuetu kulua. Mulayi ngua kabiyi bia mushinga muenza to. Mpindieu, bishi bua Abrahama? Mona se, nunku buende si mbutuka. Nunku si bivua mua kuikala kabiyi mua kuenzekaku to bua yeye kualukila tshiakabidi. Bushuwa se, nunku si bivua mua kuikala kabiyi mua kuenzekaku to bua Shaula kualukilaye tshiakabidi. Bu biobi nanku, nunku si bikengela nubale mufundu au mushindu au. Nuamonu anyi? Kadi kabivua nanku to. Mulayi wa Nzambi udi ushalaku kashidi. Tuanjayi kubala kaba aka bua katantshi kakese tshianana. Ndi musue nutshibale. Ndi musue nuangate Ngalatiya isatu ku 16 bua nubale tshiotshi etshi ne numone mpindieu tshidi mulayi ne numone ni ni tuetu tudi mulayi wenda anyi to. Isatu ku 16. Telejayi aha. Eyo, Ninkele mua kubala kabidi mvese wa 15 awu. Bana betu, ndi ngakula mu mushindu wa bantu, nansha mudibi ne tshihungidi ntshienza kudi muntu, nansha nanku tshiotshi tshikale tshishindika, muntu nansha umue kena utshivuija tshia tshianana to, anyi kena usakidilaku kantu nansha. Mpindieu, kudi Abrahama ne dimiinu diende, dimiinu, D-i-m-i ibidi, N-u, kudi dimiinu diende nkuvua mulayi muenjibua. Kudi Abrahama ne dimiinu diende. Mpindieu tangilayi. Yeye kakamba ne, ne kudi mamiinu ebe ku bungi to, bienze bu ne avua a bungi, kadi mbu dimuehela ne, ne kudi dimiinu diebe, didi Kilisto adi. Diba adi Kilisto nguvua dimiinu dia Abrahama adi, ne tuetu bu mutudi bafue mu Kilisto ne babatijibue mu mubidi wende, tudi dimiinu dia Abrahama ne tudi bahianyi ba mulayi awu. Diba adi munyi mudibi ne munyi muwikalaku mua kudishinda bikalabi ne wewe udi Nzambi muelele mulayi awu? Munyi muikalaku mua kutua tshimpinga ne kulaluka ne kukengela bua wewe kuya mu iferno bua tshiotshi atshi? Mpindieu wewe udi wamba ne, eh, tuetu katuena mua kutua tshimpinga anyi? Kakuyi mpata to. Kadi haudi utua tshimpinga, si newikale mua kutshihetela dinyoka, kutatshishi meji to. Abrahama si wakadiheta, ne bakuabo bonso bakadiheta, ne wewe neudiheta. Kuedi meji ne tshidi tshikuheshe bukenji bua kuenza mpekatu to. To, ni uyoba bua tshionso tshiudi wenza, ni uhole bionso biudi ukuna abi. Wenza kampekatu kakese kamuehela, kadi uhola mbafu mujima tente. Ntshia bushuwa se. Kadi muanetu, atshi ki mbuena kuamba ne udi mujimine to. Ntshia bushuwa menemene. Abrahama wakahola ne menemene tshiakakunayi. Ntshia bushuwa, kadi uvua musungidibua. Tshihungidi tshiakenza Nzambi ne Izalele, bakajimija bumpianyi buabu, bakajimija buloba bulayi ne bakaya mu Ejipitu, kadi kabakajimija tshihungidi tshiabu to. Nzambi wakamba ne, Ngavuluku mulayi wanyi kudi Abrahama, ngavuluku, nenku ngatuluku bua kusungila tshisamba tshianyi. Ndaku kuntu aku wewe Mose, wambila Palo ne, mema ngambi ne, lekela bantu banyi baya. Ngavuluku ne ngakenzela Abrahama ne dimiinu diende mulayi. Tshintu tshimue tshimue atshi ntshidi kutudi tuetu. Hananku wewe mufu ne muoyo webe musokoka mu Nzambi, kuhitshila mu Kristo, kakuena tshintu nansha tshimue ha buloba aha tshidi mua kukulengaku to. Mpindieu udi mufuanyine kuya ne kuenza bubi, kadi wewe tshia bushuwa bulelela menemene muana wa Nzambi ne mumone ne udi muenze tshilema, ne ujuka kulu bua kubangulula. Ntshia bushuwa ne kuakushala katshia waladila hanshi ahu to. Kadi hawikala mutulumuka, hawikala mpohu, koku kakuyi kujukila kulu mu wewe, ne wamba ne, Ah, eh, ke tshivua ne bua nsongo tohus, tuambeku tuambeku. Bukalenge bua Nzambi mbufuanangane ne muntu wakangata bukondu e kuya ku mbu, kubuelayimu. Hakalueyi, wakaheta nkuvu, ndimba, nyoka, misodia, ntanda, ne mishiha. Ki mudi evanjelio hadibu bamuyisha. Mudi Mukelenge mua kuambila muambi kampanda bu mudi muanetu Graham ne, Nda muaba eu, nda mu disangu edi, ulobe mishiha katantshi kakese muanetu Graham. Eyo, wangata bukondu buende uye kuntu aku ne ubanga ne bukondu bua tshiata. Kuyaye nkuehi nanku muanetu Bill? Nyaye ku muaba mukuabu kampanda, nkele bukondu mu disangu emu. Ndi nkoka ne, Mbobu abu Mukalenge, wewe ngudi mumanye tshidibu. Nkoka tshiakabidi bukondu abu ne, Eyo, ki bobu aba Mukalenge. Mpindieu, nkuvu uvua nkuvu anu kuine kuonso aku. Tshiudi udi wewe anu mukuatshibue mu bukondu tshianana. Ntshia bushuwa. Nenku mushindu au ngudi bantu bakuatshibue mu disaluka ne, Ka, aleluya, aleluya, Mukalenge atumba, butumbi kudi Nzambi, aleluya. Mbakuatshibue anu tshianana mu bukondu. Wajiki. Biobi ne nyuma wa kale wa nkuvu au ngudi munda muende. Kadiakunenga to. Neamba ne, Eh, ndi nkuambila, ki yeye uyaya wawa. Walukila wenda udikoka. Nenku inabanza lushishe wa kale au neamba ne, Kadi ntshiena mua kumvua atshi to. Nwamonu anyi? Mandemuanzela ntanda usomba muaba wa katantshi kakese wenza ne, plop, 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 plop. Walukila buludi ne, Eh, kamvua nansha tshia nsongo to, tuambeku tuambeku. Mandemuanzela nyoka neyamba ne, Ka, sumusumbu wa basanta babunguluki bua malabas, ki tshionso tshidi ku ntshio atshi. Ninye kudibu ne tshiumvuilu tshimpe kutamba abi. Monas, wewe sutu nyoka anu kuine kuonso aku. Bukondo bua evanjeliyo ngudi bukukuata habu tshianana, ki tshionso tshidiku. Kadi mushiha wowu bayaya nawu ku mesa a mfumu. Wowu uvua mmushiha anu kuine kuonso aku. Diminu diawu divua mmushiha. Wakabanga mushiha, ne Nzambi uvua mumanye mushiha wende awu katshia anu ku difuka dia diulu ne buloba. Aleluya! Vulukayi ne, bonso abo batu beyela anu mayi a bitotshi amue amue awu muntu amu. Bonso aba batu beyela anu mu kasulu kamue kamue aku. Ntshia bushuwa, tuetu bonso tutu benza tunua ku lubuebue lua nyuma lumue lumue alu. Bonso bakadia mana mu tshihela. Kaleba ne Yoshua bakadia mana amue amue avua bakuabu abu badia awu. Kadi bonso abu bakahona mu tshihela. Kadi kuvua basungula babidi bavua ne tshia kusabuka, ne bobu bakasabuka. Ntshia bushuwa, tuetu bonso tudi tunuishibua ku mpokolo umue umue au, kadi ki mbonso badi banua badi basungidibua to. Tuetu bonso mbatufikishe ku diela dia mbila, tuetu bonso mbatufikishe ku ditshionkomoka hamua, kadi basungula mbadi basungidibua. Nukavua bamona anyi? Ntshiamba ne, nyuma ibidi ayi mu matuku a ndekelu ivua mua kuikala mifuanangane mu mushindu wa mifuanyine kuseshibua ne basungula bina bunni bivua mua kuenzeka. Bungi bivua mua kuenzeka. Nwamonu anyi? Ki nyuma mulelela wa Nzambi nyawu, basungula bua muoyo wa tshiendelele. Mpindieu tukadi tujikija. Hashishe muanetu Neville neangatshile muaba undi ngimanyina awu. Eyo. Nenku ndi ngamba nunku ne, tshihungidi tshiakashindikibua kumpala kudi Nzambi mu Kilisto atshi, mikenji, ivua bidimu nkama inayi, bidimu nkama inayi ne makumi asatu hashishe, kayena mua kuvuija tshianana to, bua bikengela ivuije mulayi wa Nzambi kauyi ne buenzeji. Atshi mulayi wakaheshabu Abrahama kudi Nzambi kumpala kua mikenji kayiyi mianji kuikalaku. Bualu hikalabi ne bualu hikalabi ne bumpianyi mbufuma ku mikenji, kabutshiena kabidi bufuma ku mulayi to, kadi Nzambi wakabuhesha Abrahama ku mulayi. Ki nku tshintu nansha tshimue tshiudi wewe wenza, ki nku mikenji kampanda, mikenji kampanda ya ekeleziya wenu, kudi kashala wa mu ekeleziya, anyi mikenji mikuabu kampanda to. Kakuyi mpata to, ntshienzedi tshia ngasa tshia kudi Nzambi buebe wewe, ne bualu mbuabusu. Tangilayi. Nanku mikenji idi ne mudimu kayi? Yoyi yakasakidibua bua bualu bua dishiha dia mikenji, to ne havua dimiinu adi ne tshia kulua divuabu benzele mulayi awu. Atshi ki ntshitoka too anu mudi diulu kuisu kua nyeku emu anyi? Yakasakidibua bua kukuatayi mudimu too ne hakalua dimiinu divua Kilisto uvuabu benzele mulayi, ne yakafidibua kudi banjelu bu diyi dituma ne mu bianza bia mutuangaji. Mpindieu mutuangaji ki mutuangaji wa umue to, kadi Nzambi udi umue. Mpindieu ndi nshila hamena bua muanetu Neville kubangila Yahumena bua mu Disatu dilualua. Mpindieu, Nudi bumvue tshituambi atshi anyi? Bua ne kakuyi mpata to, kabiena mua kuenzekaku to bua muena Kilisto muledibua tshiakabidi udi, mpindieu, ntshiena njinga kuamba ne udi udibikila yeye muine ne, muledibua tshiakabidi to. Ndi njinga kuamba ne, muena Kilisto mulelela muledibua tshiakabidi, bua udishinda ku ngasa, kena mua kutshienzaku to. Udi mua kudishinda atshi muomu, kadi nansha bishi, kenaku mua kuhatuka mu ngasa au to. Abrahama wakadishinda ku ngasa, bushuwa, wakadishinda. Nzambi uvua mumuambile bua kushala muaba au, yeye wakahatukamu, kadi kakajimija ku tshihungidi tshiende to. Uvua anu musungula wa Nzambi, uvua muprofete musomba muaba au, ki tshivuaye misangu yonso, neikale misangu yonso anu wa Nzambi. Mpindieu monayi, Bible muamba ne, Izalele mujima neasungidibua. Mbanganyi badi bamanye nanku? Bible muamba ne, Izalele mujima neasungidibua. Mpindieu, Izalele ki n'Izalele udi wa mubidi awu to, kadi Izalele wa mu nyuma, bualu maha ne mabikila ki nga dinyingalela to. Ki tshidi Bible muamba anyi? Mu mvese menemene udi ulonda awu anyi? Ngalatiya. Eyo, Izalele mujima neasungidibua. Yonso wa kudibu musungidibua. Tudi tulua Izalele munyi? Bikala bafue mu Kilisto, tudi bavuale diminu dia Abrahama ne tudi bahianyi bilondeshile mulayi. Paulo muamba ne, Eu udi wa hambelu hambelu ki ngudi muena Yuda to, kadi ngeu udi wa munda, ki muena Yuda, badi balayabu. Nenku tuetu tudi diminu dia Abrahama ku mulayi. ku Kilisto, tumuitaba bu Musungidi wetu sungasunga. Ka ndi ntekemena ne nudi batshimona, ndi ntekemena ne nudi batshiumvua. Bunene mua kushala natshi katantshi kakese tshianana. Mpindieu muomu emu mutudi tujikijila etshi, pashisha tubanga ne Melekisedeke, tshidi tshialukile buludi tshiakabidi mu tshiotshi etshi. Tudi tubanguluila buludi ku ka tshintu anu tshintu mu kabujima ntshilenga be, kadi tudi anu tutungunuka ne kubuela mu bintu bia busukusuku abi. Mpindieu nuamonusu, wewe muangate etshi aha, mbienze bu ne wewe mua kutshibala ne kudijoja tshianana. Anu mudi Trinitaire wa malu mumisha ntshiontshiontshio udi witabuja ne kudi Nzambi isatu au, wakangambila musangu kampanda ne, kakuyi mpata to Matayi isatu muamba hatoka ne kuvua ba persona basatu basatu mu bunzambi. Meme ne bikengela ntshimona. Yeye ne tangila, muimana mu tshiambilu etshi. Kuambaye ne, tangila kuneku. Matayi isatu. Yeye ne, hakatuka Yesu buludi mu mayi, monayi, maulu akamunzulukila, ikumona nyuma wa Nzambi muenze bu nyunyu wa nkutshi. Idi difuma mu diulu diamba ne, Eu muananyi munanga undi meme nsankila bimpe. Ski basatu mbuobu abu, muana ku muelelu wa musulu, nyuma muimpe hankatshi, ne tatu kulu. Meme kuamba ne, muanetu, mufundu wa kawena ubadibua nanku to. Ka, eya wasu mudi ubadibua. Meme ne mpindieu ubala bitshiakabidi tungu, usangana ne ki mudi ubadibua. Mpindieu tshimfuanyi tshiende ntshiotshi etshi. Aha Nzambi, Muana, wawa Nzambi, Tatu. Aha Nzambi, Nyuma Muimpe, muenze bu nyunyu wa nkutshi. Mpindieu tangila yaku. Bible muamba hakabatijibua Yesu ahu ne, Muana wakahatuka buludi mu mayi, monayi, maulu akunzuluka ku mutu kuende, ne diyi diamba, wakamona Nyuma wa Nzambi, Nyuma wa Nzambi, muenze bu nyunyu wa nkutshi, kayi bu persona mukuabu mulu amu to. Kadi nyuma wa Nzambi eu nguvua nkutshi uvua ku mutu kuende au, ne diyi dilua diamba ne, Eu muananyi munanga, muena munda mundi nsankila bua kusombela. Mpindieu balayi Matayi isatu numone ni kena wamba nanku. Nuamonu anyi? Ki mbantu basatu to, nansha kakese. Nenku ki mushindu etshi katshiena tshiamba ne kabiena mua kuenzeka bua muntu kualukila etshi anyima hashisha hadiye utua tshimpinga to. Katshiena tshiamba nanku to. Katshiena tshiamba nanku to. Tshidi tshiamba ne kabiena mua kuenzekaku to bua muntu kualukila etshi anyima bua kudialujulula tshiakabidi hanyima ha mumane kuikala kuaka kena mua kutshienza to. Bible muamba ne, eu udi mulela kudi Nzambi kena wenza mpekatu to, bualu kena mua kuenza mpekatu to, bualu diminu dia Nzambi ndisombele munda muende, yeye kena mua kuenza mpekatu to. Mmunyi mundi mua kubikidibua ngenza mpekatu hadiku mulambu muteka muaba bua kuangata kaba kanyi? Munyi mundi mua kufua hakadi lufu lumana kumfutshila? Munyi mundi mua kufua handi ne muoyo wa tshiendelele? Munyi mundi mua kufua? Kuena mua kutshienza to. Munyi mundi mua kuikala ne mukanda wa dianyisha wa kudi mfumu wa tshimenga etshi bua kunyemesha lubilu lua kilometa 60 ku diba mu tshimenga emu, kadi mpulushikana yonso eu unkuata bua dinemesha lubilu lua kilometa 60 ku diba? Udi mua kutshienza munyi? Si ndi ne mukanda wa dianyisha wa kudi mfumu wa tshimenga udi wamba ne, ndi mua kunyemesha nanku. Kena mua kunkuataku to. Dinkuata diende, yeye mufuanyine kuela kashibi ne bikuabu bionso, anyi mufuanyine kuenza bu ne kakuena tshintu to. Katshiena ne tshidi tshitshiamba to. Meme ndi ne mukanda wa dianyisha. Ne mmunyi mundi mua kutshienza diba adi? Hadibi ne hanyima ha Kilisto mumane kumfuila, ne meme mulue buakane buende, bua ngasa ne dinanga diende kundi, munyi mundi mua kuenza mpekatu? Hadiku tshintu kampanda tshiteka hankatshi hanyi meme ne Nzambi, mulambu kampanda. Ntshiena mua kuenza mpekatu nansha, ntshiena mua kutshienzaku to. Nzambi kena umona ku meme to, udi umona Kilisto. Yeye muimane ha kaba kanyi, ne handi meme ngenza ni ntshinyi ni ntshinyi tshia tshibi, Kilisto udi wangata kaba kanyi. Nkadi muenze ditonda dianyi, ndi muhila, yeye mubinga. Mukalenge, wewe udi mumanye muoyo wanyi. Wewe udi mumanye ni ndi ntshiambilamu anyi to. Kadi ndi muhila, mfuila ku lusa. Nzambi kena kutshimona to. Mashi a Yesu mambuikile diba dionso. Diba adi munyi mudi ku Nzambi mua kumona se, munyi mudi ku mpekatu mua kuikala kuikala mumbadila? Kadi bini yeye kena mua kutshienza. Handi anu ne ngatshienji. Tshiafuidibu luse. Tshia bushuwa. Anu bu kuangata kabadi kakese ka mamata nunku eu, kabadi kakese ka mamata a mu mesu aka, kadi kukangata kuula tente ne mayi a mufundu ne kukalamina kuulu kua mbafu wa buanga butokoloji ne kumatshishilamu anu kadi mata aku, kadi kuteta bua kukaheta tshiakabidi. Sikadi kandamuka ne buanga butokoloji abu. Mayi a mufundu awu adi andamuka buanga butokoloji. Nenku ki tshiotshi atshi, mpekatu yebe mitonda ayi, wikale mu Kilisto. Hankatshi hebe wewe ne Nzambi hadi mbafu mujima wa buanga butokoloji, ne mpekatu webe udi ushala buakana, bualu mulambu muakana mukuindile muaba awu. When I come to the river at the ending of days, and the last winds of sorrow have blown, there is one thought that cheers me and makes my heart glad. I won't have to cross Jordan alone. Ki tshintu tshimuhela tshia tshimpa ntshiotshi atshi. Ki tshintu tshimuhela tshia tshimpa ntshiotshi atshi. Kabiakukengela bua meme kumusabuka to. Dimue dia ku matuku aa, netukafika batangile ku ndekelu kua njila. Diba dia mulu ndidibenga bua kukenkesha. Diba adi Nzambi neabikila. Adama neolola tshianza unyungisha Eva wamba ne, Munanga wanyi, kuajiki. Diba dia kubika diakanyi. Eva neolola tshianza akuata Abele wamba ne, Luaku munanga wanyi, diba dia kubika diakanyi. Abele neakuata Sete, ne Sete neakuata Noa, Noa neakuata ka anu nanku anu nanku too ne ku Abrahama, anu nanku hadibu benda baluahu. Nekuenzeke dinyungishangana ne ditabulujangana dinene halua Muana wa Nzambi. Netuimane mu difuanangana nende mu dituku adi. Mpindieu wewe wenza mpekatu hanuaha, ne uyoba bua bualu abu. Meme nkadiku ntshitungunuka ne kumvuila mu meji, bikengela nu ntshiamba. Ndi mutete bua kutshikanda misangu inayi anyi itanu, bikengela nu ntshiamba. Mbanganyi badi bavuluka muanetu eu mpasata uvua ku Eglise de Dieu eku au? Muanetu anu lua kuntu ekus diende uvua nganyi ahas uvua wenza mudimu ku Volgang kua ka ka nuenu bonsu Première Eglise de Dieu anu lua mu disangu emus anyi uvua usumisha marole mu tshikondo tshia tshia lukota atshi muntu wa difana dia Nzambi Munsantu wa menemene. Muanetu Smith ngwakangata kaba kende muntu amu. Nimvuluke dina diende mu tusunsa tukese emu. Uvua mulume wa Nzambi musungidibua. Vulukayi ne, wewe kuyi wenda mululame bilondeshile dikulongolola to, kadi muikale wenza tshintu tshibi hebe muena Kilisto, Nzambi neakudimuije. Ne diba adi, wewe kuyi wangata didimuija adi ne mushinga to, yeye neakumusha diakamue ha buloba. Ki tshikadiyi muenzenza. Nutuku bavuluke mu Bible anyi? Tangilayi ekeleziya wa bena Kolinto. Wakabambila tshivuabu bilondeshile miaba mu Kristo, kadi wakabadimuija bua tshivua mua kuenzeka. Ke kudilongololabu, kudiakajabu kumpala kua Nzambi. Kadi muanetu mukese wa balume eu uvua muanetu mukese mulenga wa dikema, ngela meji, mulume wa Nzambi musungidibua. Ke kuetaye mudimu kuntu eku ku Wolfgang eku. Bamue ba bena famiye wende bobu basomba muaba eu. Ndi ntekemena ne kanuena nuela meji ne ndi ntshiena munumanye to hanuikala basomba muaba eu. Kadi Ramsey, muanetu Ramsey, Mbanganyi badi bavuluka muanetu Ramsey wa ku Eglise de Dieu eku au? Bushuwa, ndi mumanye muntu mukese mulenga wa dikema. Yeye uvua ne tshibidilu tshia kulua kuanyi kumbelu ne tuyikilanganaku, ne tuvua tushala basomba muaba au tudila miadi ne bakuatangana ku bianza. Muena Kristo mulelela. Dinga dituku meme kubuela mu kuntu aku ntshifumina ku dia mumue dia mbuku masangisha, nkontolesha kashinyi kanyi. Muanetu Ramsey kuambaye ne, Nkuenzele tshinyi Billy? Meme ne, Kontolaku kashinyi aku muanetu Ramsey. Shintulula mafuta. Eyo, muakambaye. Bimpe, bimpe be. Yeye ne, Udi muenze masangisha mimpe anyi? Meme ne ka muanetu Ramsey, bivua bilenga bia katshia. Meme ne, ndi njinga bua weyaku nanyi munga musangu. Kuena uyaku nanyi bua tshinyi? Yeye ne, ntshitshitu kabidi nkuatshila mukalenge mudimu to, Billy. Meme kukenzakana kuamba ne, udi musue kuamba tshinyi? Kuamba anu ne, ntshitshitu nkuatshila kabidi mukalenge mudimu to. Enda umba umuka uye. Meme kudiambila ne, ka, yeye usudi wakula ne biakulakula se. Meme kutungunuka kuya muaba kampanda. Meme kualukila e kubuela mu kashinyi ka nyama. Meme kualukila kumbelu e kubanga kuela meji ku tshiotshi tshia ne, Tshitu kabidi nkuatshila mukalenge mudimu atshi. Mukalenge kutekaye muoyo wanyi bua kualukila kamukonka tshiakabidi. Pa nanku meme kuamba ne, Meda, shala ulama anu kumbelu. Ke meme kubuela, kubuela mu kashinyi kanyi e kualukilaku, kukiimanyika tshiakabidi e kubuela mu Wolfgang amu. Meme kuamba ne, Muanetu Ramsey, ndi musue nkuelaku lukonko. Yeye ne, Eyo, Billy, ndua bishalu. Meme ne wambi katantshi aka ne kutshitu kabidi ukuatshila mukalenge mudimu. Suvua anu unyobola tshianana, si ki muomu anyi? Yeye ne, To. Meme ne, Muanetu Ramsey, kuena, kuena wambilamu to. Yeye ne, Si ndi ngambilamu. Meme ne, Kuena mumunange anyi? Yeye ne, Bu ne mvua mumunange, simvua mua kumukuatshila mudimu, ki muomu anyi, Billy? Umba umuka. Meme kudiambidila ne, Amba tuu, Mwanetu Ramsey. Yeye ne, Ncyena muswe kubyakula kabidi to. Meme kwalukila kumbelu, kubwela mu cibambalu cya bulaalu, kwinjila ciibi. Kadi, kaa, sudi mumanye muudi udyumvwa bujitu menemene amu, byenze bu munyenga mwana biskwita anyi cintu kampanda amu. Nudi bamanye's. Meme, meme kudyambidila ne, Cinyi? Kabyena mwa kwenzekaku to. Ncya bushuwa ne cintu kampanda ncyenzekele Mwanetu Ramsey ewu. Kadi kudi mwana wa balume mukese wa bafiika dyende Jimmy, utu ulwa mu ekeleeziya ewu. Utu ne mukolu umwe, nudi bamanye's, utu utebuka bu nanku awu. Dina diende dia Mpumoyi. Utu wenza mudimu kuine ku Vorgang aku, wendesha mashinyi atu akoka makuabu manyanguka awu. Tuilanganayi nanyi yeye ne, Udi mumanye se, Reverend Branham? Yeye ne, Tshiena mumanye ne ntshinyi tshikadi kudi Docteur Ramsey eu kuntu eku to. Yeye ne, Ndi mumuambile dituku adi ne, tuetu bonso aba situvua ne buowa bua kutubula nansha mukana muaba eu. Yeye ne, Wewe usuvua muntu wa difana dia Nzambi. Kadi yeye ne, kuangataye mukanda wende wa diangisha dia buyishi ne kuyayi ku kabondu e kuuhandayi tuhese tuhese ne kutuimanshayi mu kabondu amu, kuambeyi ne, Ntshiena musue kabidi kuikala bualu nansha bumue ne bine bintu abi to. Yeye ne, Ee, mukalenge. Yeye ne, Kivua bikengela bua kuenza nanku to. Yeye ne, Kaa, Jim, nkadi mulekele bia dikuatshila mukalenge mudimu abi. Ke kutungunukaye kuamba ne, Bua atshi kuena wambilamu to. Ke yeye ne, Diba adi kungambilayi, wamba muvuaye ulua bua kusonga masupa pende mu dituku dia dikisha dia bena mudimu. Ngela meji ne muvuabi. Ke yeye ne, Mpindieu, Ndi musue ulue kunkuatshishaku, Jim. Yeye ne, Nendue kukukuatshisha hanyima ha meme mumane kufuma mu ekeleziya, kadi kumpala nenganji kuya mu ekeleziya. Kuambayi muakalukilayi ne, Nenku Mukalenge Ramsey uvua munkatshi mua kusonga masupa pa kashinyi kende. Yeye ne, Jimmy, sabuka musulu au, binunu bia mala akahimbikanga munemu. Sabuka musulu au, ukansubilaku kashete ka mala a biere. Yeye ne, Mukalenge Ramsey, meme se nkadi muambulambula dihile mu bintu bia bungi, kadi ntshiakuambulaku dihile dia kusumbila musadidi wa mukalenge kashete ka mala a biere to. Yeye ne, Buala, mukalenge, tshiakuenza kua bualu to. Kadi awu ni, kadi ndaku, ndakansumbila Jim. Yeye ni Mukalenga Ramsey, nkusongele meme masupa pebe awu. Kadi bua dikuetela mala a biere, waye kadisumbila wewe nkayebe. Yeye ni, ntshiakuya kukasumbila musadidi wa Mukalenga tshintu bu nanku to. Ki Ramsey kuelayi tshile mu kashinyi ka Jimmy, kuyayi dia mumue dia musulu, kualukilayi muenze bu musaluka ne kashete ka mala a biere, wenda uanua. Kubangayi kuhueka, ke kusamayi. Nuamonu anyi? Nzambi katshivua mua kuakula nende to. Meme nkavua mumudimuije. Nkavua muenze tshionso tshimvua hanyi mua kuenza atshi. Muanetu Smith muye kudiyi ne mumudimuije. Muntu yonso mutete bua kuenza tshionso tshivuaye hende mua kuenza atshi. Nansha nanku, yeye kuhua ne mutu. Tshiakenzeka ntshinyi? Wakasama e kufuaye. Ke tshivua tshileja ne, uvua muntu musungidibua. Hikalabi ne Nzambi kavua mua kumufikisha, kumufikisha ku ditumikila, Nabikengela bua kumumusha ha buloba, kumualuja ku mbelu. Ki tshiotshi atshi menemene tshidi Bible muamba, ki tshidi Bible mulaya. Wewe kuyi utuala dilongolodibua to, bikengela walukila ku mbelu. Ha nanku, Nzambi kena mua kukujimijaku hanyima ha yeye mumane kukusungila nansha. Kadi udi mua kuhilija matuku ebe a hanu aha ne kukufikisha ku diyoba bua mpekatu ne mpekatu yonso uudi muenze. Ha nanku, wewe wenza mpekatu, Nebikengele bua uyobe bua biudi muenze abi. Vulukayi anu atshi. Mpindiewu, mpindiewu Mukalenge ikale nenu. Ndi ngitabuja dilolo edi ne Muanetu Ramsey uvua musungidibua. Kakuyi mpata ki tshindi meme ngitabuja. Kadi kavua anu musue kutumikila Nzambi to. Nenku pavuaye kayi musue kutumikila Nzambi to, bivua bikengela bua Nzambi kumualujayi kumbelu. Ki tshintu tshimuhele tshia kuenza. Bualu tshivua ntshinyi? Uvua mufuanyine kutuala bundu ne dihangila dia ngasa ha mashi avuaye mujidibue nawu awu. Ntshia bushuwa anyi? Ne kubala tshihungidi bu tshintu tshia hatuhu, hikalabi ne ki ngatshi menemene tshidi mukanda wa Ebelu muambe. Nuamonu anyi? Ki mbifuanyine kukuenzeka bua yeye kuikala mujimine to, kadi uvua mufuanyine kutuala bundu ne dihangila dia ngasa. Hananku bivua bikengela bua Nzambi kumusha ha buloba ne kumualuja ku mbelu. Ki tshiotshi atshi menemene tshidi tshienzeka. Mpindieu Mukalenge anubeneshaka patudi tuinyika mitu yetu katantshi kakese tshianana bua disambila aha. Mpindieu Tatu udi mutamba tshijila ne wa ngasa, ntshia bushuwa ne tudi ne kusakidila kudi bua mulayi utudi nawu wa ne wewe kuakutushiya anyi kuakutulekelaku to. Udi mulaye ne wewe neuye netu to ne ku ndekelu kua muoyo wetu, ne mu lufu newikale habuihi netu. Udi mutulaye ne tuvua ne muoyo wa tshiendelele. Udi mutuheshewu tshianana kakuyi difutu to. Katuenaku mua kuwujimija to. Eu yonso udi ulua kundi udi ne muoyo wa tshiendelele. Hikalatshi muoyo wa tshiendelele kawena ne ndekelu to, ne wewe udi mulaye bua kutubisha ku lufu mu dituku dia ndekelu. Bua tshiotshi etshi tudi ne kuangisha kua bungi, tudi ne kusakidila mudi diyi diebe ditulongesha tshiotshi etshi. Didi dituhesha ditekemena dituishibua. Didi ditufikisha ku dimanya ne Tatu wetu udi dinanga, yeye mutunanga, yeye nguakatusungula. Wewe wakamba ne, Nuenu ki mbadi bansungule to, Kadi meme ngudi munusungula ne munuteke mu mudimu. Nenku ndi nkusakidila Tatu bua muudi muenza nanku. Ne ba bungi mbasomba kaba aka dilolo edi ne batu balongoluela muoyo wa tshiendelele abu, ne bakidila Yezu Kristo bu Musungidi wabu sungasunga. Ne mamuma a nyuma adi ashindikija nsombelu wabu, musangelu, buhola, didihuekesha, dinanga, disanka, ditalala, muoyo mula, buimpe. Tudi ne kusakidila bua buobu abu. Nenku tudi tulomba Tatu bua ne ni kudi bamue muaba eu dilolo edi badi kabayi ne mamuma au abashindikija to, kadi bikale beyemena bintu kampanda bia tshikuma. Bualu bakavua balunduka dituku kampanda bualu bakasaluka, bakadiumvua bimpe. Bavua mua kuikala bela mbila, mbafuanyine kuikala benza bintu bia bungi. Kadi Tatu, bobu kabayi ne mamuma a nyuma adi abalama ku dituku ne ku dituku mu dinanga dia kashendende, bafuile bena lukuna babu luse, balongolole bilema biabu ne bikale ne nsombelu wa ditalala ne wa dinanga ne kalolu ne musangelu muntu kudi mukuende, ne lukunukunu bua ekeleziya, dinanga bua Kristo ne bua bana bende to. Eyi Nzambi wa tshiendelele, bafuila ku lusa, nansha bobu bikale bidimba bia ekeleziya, bidimba bia mubidi wa ha buloba. Suaku bua baya mpindieu bakateka ku luseke midimu ya musunya mifuayi ne bakolesha luendu batangile ku buhuangana. Enza kunanku Mukalenge. Suaku bua balue kudi muhuangana au ne bamuakidile bu mulambu wabu wa kujimija nawu mpekatu yabu, bua kuimanayi bu mulambu muhuangane bua mulume muhile ne mukaji muhile, ne baheteshe ku ngasa wende ne dinanga ne ditalala, too ne muabuelabu mu buikadi bua Nzambi bua kuikalabu ne muoyo kashidi. Enza kunanku Tatu, hatutshidi ne mitu yetu minyika aha. Koku muntu mufuanyine kusua kushintakaja nsombelu wa musunya wa meyi matuma, wa mabatiza, wa masaluka, wa tuntu tua tukese tua musunya tua mushindu au, ku muoyo mulelela muula tente ne dinanga dilelela, bua wamonaku mua kuya tamakatamaka too ne hadi muena lukuna webe wa menemene au kumuela maboko ku nshingu kuamba ne, Muanetu, ni nkusambidila, ndi mukunange. Wewe musue kushintakaja dilabula dia bintu bia musunyi adi ku dilabula dilelela dia dinanga, udiku mua kuela tshianza tshiebe muulu kudi Nzambi anyi? Ne kuamba ne, Nzambi, ngangate ku dilolo edi ne mvuije ku tshivua tshikengela bua meme kuikala atshi anyi? Meme ni nusambidila, ku tshiambilu eku mene. Nudiku mua kujinga disambila anyi? Elayi bianza bienu mulu. Nzambi akubeneshe hanyima ahu mukalenga. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Kudi mukuabu muntu anyi? Nzambi akubeneshe mukalenga. Ndi mu ekeleziya kukadi bidimu. Nzambi akubeneshe mukalenga. Nzambi akubeneshe kaba aka muanetu wa balume. Nzambi akubeneshe hanyima ahu inabanza mukese. Ndi musue kulomba Nzambi bua amvuijeku ne ditalala. Udi udi uvuma ne tshiji tshia menemene anyi? Udi ne tshilunji tshibi anyi? Udi wela mpata anyi? Udi utankakana anyi? Udi udikonka ne ntshilelela menemene anyi tshia mafi anyi? Paudi ulua kudi Kristo, udi ulua ne dituishibua dionso ne muoyo muule tente ne dinanga anyi? Udi usemena kudiyi kuyi ne buowa wamba ne, Ndi mumanye ne yeye ntatu wanyi anyi? Nenku kakuena dihishibua to. Wamanyi kumuka ku lufu wayi ku muoyi. Udi mumanye nanku, ne udi umona nsombelu webe, udi unanga, udi ufuilangana luse, udi ne musangelu, udi ne ditalala, udi muhola. Mamuma wonso a nyuma adi ashindikija nsombelu webe ku dituku ne ku dituku. Ne haudi anu ne wenji tshintu kampanda tshia tshibi, ka ekelekele, hadi bianu ne tshia kuvuidi mu meji ne wenji bibie ne lukasa lonso, udi umba utshilongolola anu diba adi mene. Kuyi windila kasunsa kakuabu to, uye ukatshilongolola anu hinahu. Kuyi utshienza to, eh, kuena ne nyuma wa Kilisto to. Udi mufuanyine kuikala mukaji muimpe, udi mufuanyine kuikala mulume muimpe, udi mufuanyine kuikala wabelela meji mimpe mu ekeleziya, udi mufuanyine kuikala wabelela meji mimpe kudi bena mutumba, kadi udi muye too ne ku buhuangana abu mu mushindu wa muikale ne dieyemena mu kabujima kudi Kristo anyi? Ne ku tshiotshi etshi tshikuheshe tshitampi. Abrahama wakitabuja Nzambi ne tshiakabadibua kudiyi bu buakana. Hashisha Nzambi wakamuhesha tshitampi tshia ditengudibua bu dishindika. Mpindieu wewe udi wamba ne, Ndi ngitabuja Nzambi, ndi muenze dijikula. Kadi Nzambi mukuheshe tshitampi tshia Nyuma Muimpe, mualuja ha nsombelu webe tshia dinanga, disanka, mamuma a Nyuma, bua kujadika ne wasungidibua anyi? Yeye kayi muenze atshi to, diba adi yeye ki muanji kuitaba ditabuja diebe to. Tshiudi muenze tshidi anu dijikula tshianana. Yeye ki mutshitaba to. Kudi tshintu kampanda katshiyi tshienda bimpe to. Udiku musue kumuakidila anyi diba adi? Ela tshianza muulu. Ne kudiku mukuabu muntu kumpala kua tuetu kusambila? Nzambi akubenesha, nsongakaji wa tshitenda. Nzambi akubenesha heba hanyima haha. Nzambi akubenesha. Eyo. Kudiku mukuabu anyi kumpala kua tuetu kusambila? Eyo, Nzambi akubenesha hanyima haha, muanetu wa bakaji. Nzambi akubenesha muanetu wa baluma. Nzambi akubenesha muanetu wa baluma. Nzambi akubenesha muanetu wa baluma. Ntshia bushuwa, bianza bitue ku 10, 15 mbiedibua muulu. Mpindieu tusambila yaku. Mukalenge mubeneshibua, mu nkuasa udibu basombela amu ki mudibu bahetela tshioshelu. Mu nkuasa wabu mudibu basombela mpindieu amu ki mudi muakuila ne mioyo yabu ne mbahila. Mu nkuasa yabu amu ki mudi mutekela dijinga mu mioyo yabu ne badi bajinga bamba kufua bua kuikala bu Yesu. Mbasue bua nsombelu wabu ashintuluka, mbasue kuikala bahola ne badihuekesha, mbasue kuikala ne musangelu ne bula tente ne lutulu, mbasue kuikala ne muoyo mula, babatuala malu, mbasue kuikala bafuanangana ne bena Kristo, bafuanangana ne Kristo mu mushindu wa bahabuloba bamba hadibu benda bahueka ne musesu ahu ne wawu mulume si muena Kristo wa tshia bushuwa, wawu mukaji si muena Kristo wa tshia bushuwa. Ka bobu abu si mbantu badi batamba kuikala ne musangelu. Batambe kuikala bahola, batambe kuikala ne kalolu. Enzaku nanku, Mukalenge, bua bahete kudilabula adi dilolo edi, ne suaku bua kabeyemenyi dikumbanyina dia ekeleziya wabu, disuikakana diabu ne ekeleziya kana yonso ne dingumbakana dionso to, anyi masaluka abu, tshintu kana tshionso tshia tshikuma bu mudi masaluka anyi tshintu kampanda tshidi tshienzeka to. Badi mua kuikala bela mbila, bakula mu miakulu anyi tshintu tshikuabu kampanda. Eyi Nzambi wa tshiendelela, kabatetshi kukueyemena bua kuya mu diulu bimanyine ha biobi abi to, bualu tukadi babimonamona misangu ya bungi bihangila bienze ne bibi. Wewe utu muamba ne nebihangila ni miakulu neyimane, muaba udi tshiprofete netshijimine, muaba udi dimanya nedijimina, ka muaba udi bintu bionso ebi nansha maha, bishima bia diondoha ne biumushibua bionso, anu dinanga dia Nzambi adi ndiashala. Nzambi julua ku tshiotshi atshi mu mioyo yabu, ne bobo bamanya ku ne atshi ki nyuma udi utuala mamuma. Utshienza kono mpindieu, Mukalenge, hatudi bakuindila aha, bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Yesu. Amen. Mabulu a midilu adi munkatshi mua kubuuka, ne tumona tumanda nkutshi tutua kumpala tutua hanyima mu tshitanda tshijima. Tumona Kilisto ubuela ne meba mu bianza biende ne mu biende. Kaa, nukavua bamanye ne atshi ntshintu tshilongolola kudi mufuilakanyi ne Kilisto anyi? Yeye wakamba ne, Habanga bintu ebi kuenzeka, diba adi nubanduluka, buhikudi buenu bukadi busemena. Nenku ki bua tshinyi ndi musue kukolesha luendu ku kasunsa konso kandi mua kukoleshaku bua ekeleziya ne kunuvuija bashindama. Bidi mua kuenzeka ne muanetu Neville kikadi anu netu misangu yonso to. Meme ndi ngitabuja ne muanetu Neville mulongeshi muimpe mushindama wa evanjelio. Katuena bamanye tshiadifinda mu tshiambilu etshi to, ne hafikatshi bushuwa kaba aka, mikoko yanyi mimanye diyi dianyi. Shalayi ne diyi adi, kanushiyiku diyi adi to, shalayi anu nadi. Imanayi kamungulu mu budishikaminyi mudi Kristo munuvuije badishikaminamu. Kanukuatshiki mu bikokedi bionso bia buhikanyi bikuabu abi to. Ikalayi bimana kamungulu ne bimana badishikamina. Nzambi neanubenesha. Katuena ha buloba aha ne tshia ditshina to. Nudi misangu yonso anu nudiela nkonko. Ndi mmona bantu bale bua kubasambidilabu badifinda mu mulongo. Musangu udi ulonda udibu bamona kampanye ka diondoha, badi babuela mu eu mulongo, babuela mu eu mulongo. Meme ntshiena mbahisha to. Tshidibu bakeba mbua kuheta kudikisha, kadi bayaya mu mushindu mubi. Nudi nutshienza tshianza muandamuna tshidi Nzambi muambe ne kanuenji to. Nuamonu anyi? Haudi uya tamakatamaka too ne ku nkuasa wa ngasa ne witabuja ne lomba ne uhete, shala natshi. Mushindu au ngudibi bienjibua, ki nkunyemakana ne ku tshitanda ne ku tshitanda, ku ekeleziya ne ku ekeleziya, ku kampanye ne ku kampanye to. Mona se, mbavuije tumpanyi tua diondoha etu bu mushiki wa lukutukutu. Bushuwa ntshidibu benza. Biafika mu mushindu wa ne, bantu ba lungenyi bakenzakana eku ne eku kadi kudikonka ne, bine bionso ebi mbinganyi? Mona, Nzambi katu musue bintu abi to. Kabiena bikengela bua diondoha dikala ne mutumpanyi nansha. Bivua bikengela bua diondoha dikale mu ekeleziya ne ekeleziya yonso wa Hakaba. Maha onso aa mikale akuata mudimu. Kadi kanuyi ne kuanaka ne maha au to. Kanuikadi kubatuma ntema ku diha to. Nzambi yeye musue kukuata nebe mudimu bua tshintu kampanda, yeye neatshienze. Kadi kebayi mufidi. Martin Luther, hanyima ha yeye mumane kuakula mu miakulu, bakamukonka bua tshinyi kakatshiyisha. Kuambeyi ne, Nemuyishatshi, bantu banyi nebaditua mu dilondangana ne diha hamutu ha mufidi. Ntshia bushuwa. Moody, musangu kampanda munkatshi mua kuakula, kadi kubangayi havuaye uyisha mu disonso dibue dikole, kuakulayi mu miakulu. Kuambeyi ne, Nzambi mfuila ku luse bua diakula dia miaku mikutakane eyi mumuele mayi mukana. Bushuwa-s. Nwamonu anyi? Nenku bavua ne bintu abi. Tuetu tudi tuitabuja bintu abi. Kadi bidi ne tshia kutekibua ha kaba kabi, ne kabiena mua kutekibua bu ne mbileji nansha. Kakuena tshintu nansha tshimue tshishiye mu Bible bu mudi tshileji tshia nyuma muimpe to, pa kumusha mamuma a nyuma. Mpetelayi kaba kamue kadi ku Yesu muamba nanku au. Eyowa Mukalenge, tshileji tshia nyuma muimpe mmamuma a nyuma webe au. Ki muakamba Yesu ne, ku mamuma abu nkunuabamanyina, ne mamuma a nyuma adi dinanga, disanka, ditalala, muoyo mula, buimpe, ditalala, musangelu, buhola, ne mamuma a muena lukuna adi lukuna, lukinu, budimu, dikokangana ne bikuabu. Ki mamuma a muena lukuna ngowu au. Pa nanku, udi mua kulumbuluisha ku mushindu udi nsombelu webe, muaba uudi muimanyine ne Nzambi, muoyo webe mujima wowu mu dinanga nende, ne wewe mumunange ne muikale ne musangelu, muikale ne muoyo nende ku dituku ne ku dituku. Ahu udi umanya ne udi mumuke ku lufu muye ku muoyo. Kabiyi nanku to, ne wewe muikale munga mushindu, udi anu utentula muena Kristo. Atshi ntshia bushuwa. Nenku, ntshia bushuwa ne matentula onso a mu musunyi needibue hatoke. Atshi tudi bamanye. Pa nanku, kuikadi ne nsombelu wa mushindu au to. Kabiena bikengela bua wikale nende nansha. Bua tshinyi budi mufuanyine kuitaba muhinganyi? Hadi maulu majima a kulu muula tente ne bia bimpe ne bilelela. Bushuwa. Ndekela ngangata Nzambi, ki tshindi meme musua. Amen. Mpindiewu, kudiku muntu mulue bua kumusambidila buanyi? Pawikala mulua, ela tshianza mulu. Tuvua benze mudimu wa diondopa mu dinda emu. Ndi ntshinka diba adi, inabanza wanyi. Eyo, muanetu wa bakaji, diba adi udiku mua kulua kumpala eku anyi? Nenku muanetu, mukulu wetu kaba aka, alua mpindiewu bua dilaba dia manyi. Yeye ki ngwa ukemesha anyi? Tunyikayi ne mitu yetu mu tshimuma tshia menemene mpindieu. Nenku nkenkeshilaku tshiakabidi mpindieu. Luayaku mpindieu bantu bonso bua nkenkeshilaku mukukuila tshianana mu musuka webe mpindieu. Nuamonus nushala tshimuma. Mudimu wa diondoha ukadi usemena. Diyisha diajiki tukukuilayaku. Let the light from your lighthouse shine on me. Oh, shine on me. Lord, shine on me. Let the light from the lighthouse shine on me, just to be like Jesus, to be like Jesus. On earth I long to be like Him all through life's journey from earth to glory. I only ask to be like We walk in the light, such a beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. All ye saints of light proclaim Jesus, the light of the world. Then the bells of heaven will ring. Jesus, the light of receive us, Lord. Tuakidila ku mukalenga hatudi tukukukuilaha. We walk in the light, beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. Don't you Kanuna just ikubananga love dikejudibwa that dianyi. bowing out? Nudi kuno bimpe anyi? Ela tshianza mulu amba kudi tshintu kampanda mu misambu ya tshiena kalayi. Miyenga ya bikondu bia kalayi. Mbitshi bune meme muikala nayi yo yayi hamutu ha misambu yonso minyama ya tshiena lelu idibu babwejamu ni mu ekeleziya ya buena Kristu eyi. Ni meme munanga ya tshikondu tshia kalayi, nyindi munanga. Precious fountain, free to all a healing stream flows from Calvary's crown. In the cross, in the cross, oh, be my glory. Till my raptured soul shall find rest beyond the grave. Ndi mufwanyine kumuka ha buloba hanu bihehela menemene biha dia tshitshimbibwahu. Kadi nwenu bilenga be tshialongolodibu tshionso anyi? Nudi bamanye se, ndi ne disanka dia kuikala mulongolola bionso. Kadi nwenu? The old accounts all settled. Tshilumbu tshia kala atshi ntshimana kulongolola, ukadi ntantamula, nkadi mumuambile ne, Mukalenge, ntshiena musue lutatu ku musulu to. Ndi musue ngikale mutuishibue mpindieu. Ndi musue mumanye. Ndi musue mumanye. Kudi dijimba dinene dia midima diteka kumpala kua yonso wa kutudi. Tudi tuenda tuya batangile kuoku aku. Musangu wonso udi anu muoyo wetu ututa, tudi tuenda tusemena, tuenda tusemena. Kadi hangafikaku, ntshiena musue kuzakala bienze bu muntu mutulumuka nansha. Ndi musue ngikale mudijingile mu muzabi wa buakane buende. Enter into it knowing this, that I know Kubuela him in the mumumanye nunku power ne, of his resurrection. ndi mumumanye mu bukole bua That dibika when he diende dia ku calls, I'll lufu, come out from among the bua dead. nihabikila yinga hatuka munkatshi mua bafua. Ditabuja dianyi nditangije kudi, tuimba yaku mpindieu. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary, O Savior divine. Now hear me while I pray. Take all my sins away. Nor let me ever stray from thee. Ah. A great teacher, Mpindieu mulongeshi munene marvelous word. watulongeshi mu diyi diebe didi ditamba Our kukemeshadi. hearts just quiver Mioyo yetu idi anu izakala with ne ngasa wa raptured diambuibua. grace to know that we Hatudi pass tumanye ne from tudi bumuka death ku lufu unto life baya ku moyi. is all Bionso through abi the goodness nkubuimpa of bua our Mukalenge Lord wetu Jesus Yesu who called udi us mutubikile and has ne washed us mutusukule mu in his mashi blood ende ne and mutuleje has kumpala kua presented nkuasa us wa before butumbi wa the Nzambi throne of awu God katuyi faultless, kalema blameless, katuyi kadiu bualu for yeye he took muangata our mpekatu sins. We yetu have no sin. katone ne mpekatu nansha umue to. God Nzambi laid the muele bubi iniquity buetu of us buonso all hambi upon him, dihende and he ne yeye was wounded for wakatahibua our mputa bua kushiha transgressions. kuetu kua mikenji. Oh, Ka how we mushindu muine love utudi him, bamunanga the suwe great Lamb mwana wa of mukoko God. munene wa Nzambi awu. And we pray, Father, that Nenku nye you'll give us utulomba tatu utterance, bua expression, utuhesha kumua that we kuhatula can meyi tell others biakuidi bua tuamone kumua that they kuambila might know bakuabu him too, bua bamone mua kumumanya to habu ne love him, kumunangabu for he bualu loves them. mubananga. Tuhesha Give kumwina us this ngasa eu. grace and thank Nenku you, tudi Father, for tukusakidila those tatu bua bana newborn balela babies that bahiabahiaba just mu come maboku into the bafuma kudibuela mu kingdom bukalenge of bua Nzambi God. abu. May they Suaku bua find a baheta good ku muaba church home kampanda somewhere ekeleziya and there muimpe wa serve you badiumvu bukuabu until kumbelu death ne muomuamu liberates bakusadile them to from this old ne hala body lufu of kubasulula ku rack, mubidi wa pains, kala and aches, wa mikenyi mikole ne masama eu and ne present kubaleja them kumpala before kuenda him kabayi kalema blameless, kabayi blameless, kajiwu in mu the tshikondo age to come tshitshilualua with eternal bikale ne life. muoyo wa For tshiendelele we ask bualu it tudi in his tulomba nunku name. mu dina Amen. dienda amen.